Lui bang lungkham hite. Thangkhal a thong lhung damsel, channa hung vai lhung tai tu. Vanglai ngaipul dou um talou ding, dam hel chan sing sung hei tai te. Sing sung minu mipa eini khankho ven choi cheng le sing sung khankho a genthei hahsatna tam jing jong le lungtup lui bang lungkhom hite. Lungkha in lui bang lung hite. Ven choi cheng le sing sung khankho a genthei hahsatna tam jing jong le lungtup lui bang lungkhom hite. Eini din cha vangkhal a thong lhung damsel, channa hung vai lhung. Lei dan le Salem Thahjo. Kipana thubu chu. Ka lhagao monna eipe. Jesu. lhepna. Aigupta aha talou. 5 second tabang kap lang. 5 second tabang. Na kap chai kin lang. Ka Lal Jesu neipui jing. 7 second tabang. Kap ina mai chun kap. Jesu nei chena bul. Jesu nei, koi jeh a dangchah hinte. Jesu nei chena bulpi. Hello, hello, hello. Phat ana sot jep tan, pan an nei tau hitin. Amasan hitabang phat pha, phat hoitah eihin musah u, i Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Chule, tuni nikho a, khosung mite ho, minu mipa ihiuvin, chule, nungah gollhang ihiuvin. Chule, kei tah kanga hung kalsong, nu le pa, insung mite ho, pi le pu cheng ho nahiuvin. Chate ho nahiuvin. Nabonchauvin kajana kahin pe masan ahi. Ana kipan tau hitin, tuni program hi, program a chu namu soh kei diu ahin, i program ma chun pung 11 akiti in, ahinla, neo neo ho, boina chom chom kiti tan tin. Hiche jal hin ahina bangin phat hung kipan thei tapon. Hiche chu mipi te hon ana hethei u hitin. Chule, abana kasei nom kit khat chu program hi eihon toh ikichoi u, akitat pa program toh hin neo neo hung kikhel ding ahin. Them them kikhel ding ahin. Adih lai jong hung um ding ahin. Chule, ahilou lam beh a kiti le, neo neo ho hung kikhel khel na hung ding ahin. Akah akah a chu neo neo tah chu hung kichep man le le ding ahin. Hiche lai kah jong chu hung kikhom mipi hon ana hethei u hite ti chu, tuni nikho a hung kikhom ho jouse henga hetsahna le tepna kanei kit in tin. Phat na pan tau hitin, tuni a conductor chu ahile keima kahung hitan, keima, mi bepa keima kahin. Kipatna, houbung le number li, tua program bung u akile langa chun um intin. Vo Pathen chungnung pen kahin vahchoi e ti hi isah diu ahin, hiche la hi isah chai chai teng uleh, deacon langa Pa Ngamlun, aman phat ho jouse lhandohna Pathen henga taona hin manpi diu ahi. Chua Pa Ngamlun in taona ahin man chai chai le, tuni nikho a limna thusei, phat masapen pen a insung mite ho a kona, Pa Lalmang, mi upa aman limna thu ahin sei ding ahin, aman thu ahin sei chai chai le, aman limna thu ahin sei chai chai teng chule, solo khat ana ngai diu ahin, Lulun Chongneo Kipgen ama kona hi la khat ana ngai diu ahi. Chuteng le, aman la asah chai chai le, bete, tuni nikho a bete phat chomkhat hung ding ahin. Bete phat hung kichai chai le, kin neipa, tuni a kin nei ding pa Helen, Pa Lunjiden, ama phat hung pai ding ahin. Hiche kah chun phongdoh inge kating. Pakai, nangin ka Pathen, na phattheibohna tuni nikho dam le bitna neimusah u. Adeh a hiche insunga kacha kanao kasopi Lunjalen, nangma na patna jong phattheina boh, achaina jong phattheina boh, vetsahna tuna hiti tobang kin loupi hi lhasam tah hijongle lang, kahin kigondoh thei jal u namin theng loupi kathangvah e. Nangma thangvah puma, eihuhhing Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tuni nisim tarik 30, Wednesday ni a, kipa lungthei kipon, achesa kum thahna, gentheina hahsatna tampi ana um in, ana tuh hen nang jongle, isopi u taona u Nu Dalen, aman government kanun dungjuia, government dan dungjuia, genthei hahsatna tampi um hen lang, kipana ding tampi um hen lang, hahsatah a ahung lhaina le ahung chopna ho jouse cholten tunin ahung lhung in, hichun availhun ding ti hi tohgon kinei in, tuni a tohna thampo hi hen lang, chena vana ding, ahilou le hoilai lai mun hijongle, khosung mite, houbung mite, adeh a hiche khotol haosapu, chule Jating a Law Minister pu, thempu pu, chuteng le khatnu hoinu dinga nungsangte, ei dinga jong pute, nupate, chuteng le kei dinga ka nupate mong mong ka pute ahungin, chuteng le tahsa in adol a, chendol le tapkong hina dol a, kei dinga ka upa, tahsa in adol pen ka tapa jongle ka tapa chu ngam ahin, chuteng le ka sopipa Khaimang. Hitabang phat kitin laitah, December, September hung kiti teng le chun eite dinga chu boi phat mong mong ahitai. Hiche jouse sala lhanga ngailutna jal a khosung mite jong, chuteng le hilai a kivaihomna ding a tahsa lam dol a outer team ahin, chuteng le lhagao lam dol a board of deacon ahin, department lamkai ho nahiuvin, nu le pa, pi le pu te ho jouse ngailutna jal a tuni na hung lhah thei diu ka kipah lheh jeng in ahi. Chubana ka isopiu hiche jongle kei dinga ka penpi Nu Dalen hi ahung lhun in thulhunna nei in, heu kahung lhung tai ti. Ahung lhun a chun ken ka ven, hem le thal dom ahi jeh chun atibah ka ven, akhut akeng kim in, atibah kikim sel in ahung vailhung tan ahile, aphatai, ka lunglhai se. Hijeh hin tunia hitabang kin nei thei lou, sopi u le nao, aji acha toh kimuto lou a, lim dan a ijat um tam, ahilou le hung kipulut ni ijat um tam, imu soh kei u ahitai. Tuni hin ka sopi, isopi teu hijongle, Nu Dalen hi tibah kikim sel a, hiche khotol dol, achenna, aji acha kom, ahilou le ahaosapu kom, ahoubung sung ahung lhun thei jeh hin ka kipahpi lheh jeng in ahi. Hiche toh lhon chun, Chongneo Jang min thei nu in, damsel a hung lhun hi kipapina jal in, khon lhah neocha jongle welcome nei asilpeh nom in. Hiche chu ahi bouvin, kasei ma bang chun, bol dinga lom, toh dinga lom, welcome dinga lom, pute pate nahiuvin, khosung mite ho nahiuvin. Thusei themlou, kam themlou, khutmol kengmol tabang chun ningai, nilah uvin lang, kasei khel tampi um khan tin, kakipah e, ti kalvat in sei ding kahepoi, ipi te jongle Pathen in ima ban uva Pathen ibouvin tin, hichang chu kasei nom e, kakipah e. Kipa min, tua hi, tua chun mi upa Dalmang ma koni lim na thu ngai tauvin. Tua hi Chongneo la solo a ding ma ko hitin, ama phat kichai chai le, bete phat kai de. Tua la an sah ding hi, U Saikholen, Kargil muna a um in, ama toh hin ka kihouto hon in. He o, ka loipa hi, hiti ti a pension hung doh ding ahitai. La khat nei sempeh ding ahi kati le, iti lam doh la i sem hon, ati in ken. Pension hung ding ahitai, iti kibol hanang hile, pha ding ham ti chu nangma na ngaito dan dan a nei hin bolpeh ding ahi, kati in tuni in. Ama hi chulai muna um jou ta hih jongle, U Saikholen jal in Pathen ka thangvah in ama chunga kipa thu ka sei in. Chule, asa ding, loi le gol um nante jongle, jong neo hi ga kitumseina ahipon, ei dinga jong isopi tah ahi jeh in, jong neo nang nahung kigot ding kati hanin la kathot hanin ahile. Ama hi asadoh a pan vanga hi music lang ima jouse hi Mangboi in abuipi ahin. Hiche ho jal in amani chunga kipa thu kasei in, amani jal in jong Pathen kathangvah e kaseidoh nom chan chu. Hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen kathangvah in, la kahin sah sung hin ka u teni jong malanga hung hon intin. Hung hon o. La hi angai, agil agil ahi. Tunia hi nangni a ding mong mong ahi jeh a chu. Chulai hi nahung din hon ding. Kahin sah sunga hi. Kipa umin, Nu Lun, Nu Chongneo a konin, tuni nikho a, kin neipa, insung mite ho, kila choi khat ngai tha tauvin, kipa umin, aban na chalu hitin, tua hi, bete phat kitin, abe hi, ima kihi jongle, kisei mo bel bel hen lang kitong thei hi jongle, helin le kin neo hin, kihi pia imat na hin. Jeh hin kin jong, tuchung kum 27 langpi hi, service anei na hin. Imacha jong, kabolpi jou poi, kalungthim a hin, thil tamtah pe ding kadei mama jengin. Pana kinei jeh hin. Ahinla imacha kabolpi jou pon hijongle. Imakham hijongle. Neocha jongle. Kei le kaloinun jong kipa thilpeh neocha kabol nom hon in. Chun tun abenu chu hung in tin pon neo khat hung silpeh. Amen te. Kipa umin, bete a konin, kin neipa, pa thilpeh chai tauvin. Tua hi kin neipa Helen, tuni nikho a, ama jal a hi houbung mipite hon, Pathen thangvah khom uva, hilai mun a kihou uva hin, ipi hijongle tun aman, asei ding ho, phat mun kilon tin, ama phat chun pe tau hite. Kakipah le ding in. Tuni hi tabang in, kakimu thei hi. Mu ding a jong kilom lou. Mu ding a jong kilom lou. Amasapen a, tuni khosung haosapu hihen lang, kote hihen lang, kah le kang, kah le jin le hung, pi le pu ho. Toh genthei, tham genthei, hahsa genthei. Boina sa nam jong, tuni Pathen in eilungset uva. Boina imacha toh le uva, natoh natham u. Nandalhah uva. Khosung mi hihen lang, chuteng le, founder, Manglo in a chate nin puipi, chuteng le, min ka, na khan na la si ding a, hol puipi hung jong, chate ke chen pon, chung chi uva, kakipana, amasapen in salam kape e. Ani channa, pian pe le, ke, nang do ta, kini do ni le, sem ka sem nom. Nang ni phat le, he ta ni te kati hi. Ipi nam fauji sipai kiti, anop dan ahah dan e, lamsuh kikal, lamto kikal, lamte kijo. Lamsuh lamto kiti chu ipi ham, lamto kiti chu ahahna tahtah jong um ji. Lamsuh kikal anopna tahtah jong um ji. Chu, kong ti, tiga kiva to va den, maimo chang chu dan mu tu kong. Tiga kiva ta ta si ti na. Asi kinelsa nai pon na. Tin sunga dinga neo pen ti. Tin sunga dinga neo pen ti in, ai te. Pu khat jong um, pu te oi, pu sang nga um, kei pen ti mo mo, pu nu me. Ala kanu kapa, pu te na gel lam te, ka ve pu sung to na ka mo. Na ke neo pen ne, na neo pen nung to, ni kipa me, ke neo pen nung ta na, ya, neo pen ka ni ta. Alen pen nu se la pu ai ta na, le so ke. Insung jong chu, ka kihetto soh kei uvin, ka kana na, ama jong kei kei, ama jong, ama jong kei kei, soh kei. Jin te chu makai. Chuti le kei, Pathen in eilungset in. Service kabol a sunga hi, boina hahsatna imacha tu nei la. Ka vangpha e kati ding. Ka vangpha na chu ipi ham tile. Foreign hi ni vei ka kat e. Ni vei ti chu khat chu ahile. Labour in 2005 a chu ka la kat. Ahile 2008, chu masanga gam hahsa tah a ka umna chu, 98 na chu hoilai, first glacier, glacier chu. Loi le pai, tuni ex-serviceman ho, jong hung kipa ante. Amaho jong he soh kei. First glacier hahsat dan chu, leiset jong hi umlou. Leiset umna lou a chu thingphung iti um dan, thingphung umna lou a chu oxygen iti um dan, ti chu boi. Gamsa jeng jong vetna, mitlhi ma dalha. Ahivang mihem ka kium na. Hilai chu ipi ti ham tile mi bol tel mong mong hi phat na thunder ga thil sa. Lai hoitah ka thi khel hi. Tujang ka mang a hi, ka mang hoitah hi. Ka vetna le, jing a hi. Sit dan a chu ka mang sit dan a. Hiche masanga ta, signal ita, well, jok mai chi, akam ho break chu kimu. Akam ho chu le, kithi chu kimu. Ahile, tu le tu ti. Asop malom, ni for something, upa pa e ya, ta le, man, ke asop pu sa lo kan. Ahile, tua ka ti uva chu, ken, iti ta. Criminal ho, min itai, asap ma, mi do le, sai, mi, Assam Regiment mi 10 ke, le ta squad, commando, to chu, ta chu, mi sagi, mi 17 ka ti. Second na chu ka ti, tuni va ka chunga hi, ham ahilou le. Company hoilai ham khat a, ham khat a ka ti te le, ti ken ke ne. Ka pum ti lou lou hai. Ai jong ti lou, ti lou, ti lou. Ka kikai tu va, ka ti va, ka tan ve ni la YouTube no, ka ti va, ti va. Crevasse kai lou le. Avalanche ho. Kan ti ti ji. Ta le, Peace ka na le, hung ti ho, tong ka khungai te ti. Ka lal lou. Ti ho, up ten ten dunga tui la kitheng ta bung ho. A dan. Pa na na ti kitheng. Lai lu oxygen hung ti. Lam ten ten oxygen kum be ya be jing. Ti thei a ten oxygen lai lai lu ta ta. Ti hai sama ta su. Ti lung dan jing ti ta ma tu ko ki ma. Ti la ti kai do mo le. Chom that ta la sen hat ta la ta den jing ta ki ko su. Hahsa dan ni la. Na. Ti ko ta ma ta ka mu ka na. Kei sop na nga sa ka pu. Na khen kan nu na khen ta ka pu na ni. Kan du ji na ka pu kisi ma ka pu na lo jao na. Ti ka jam ka wa den. Ti ki ke wa ka ri chom sa ka la da ka na ka na. Jo jo. Ale, 81 motor hung le na lai, ana water. La ga to, chom ka to la ko, eight la nu, nu jam ma ka to la, ka ti la ko. Ka to na 81 motor hung le la. Ko mi pu un tu na, ta hai la ni sai ni. Isa te jam la, ni asa ya to na che la, liang pu ta, ni ma liang to. Te jong te kan, ti ka se lo te kan, gen te ta, sat la, na. Midang tampi hi, kei lungset, Pathen, numai, kima, hung potdoh jeng. Khat to khat te jong la, akeng, lou, lang te, Jesu la, hung tampi. Na, to tabang hi, pe ge na, kei masa, Jesu Christo, vai, vai, ko na, kei tu ken ni, ko tu ngam ni ya, ko tu le su ni ya, ko mo le su ke ni. Tuni a, bai ko lo ni te. Ken khat ko wa le ho, bu ti ti ko ta ko. Ai lo le. Member khat ko wa lo na, to in ta ko ni ki bo jing te, ken ka ge la te. A chai na ta. Tuni ya sa na ko jong le. Keima ne ne lo. Nei le go tu, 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 tu. Insung mi kikim, ahilou le houbung mi kikim a khat le an tung so ko mama sam si mi. Kipa hi keima te le ni ya so. Tuni khuti buk ma he. Kan ngai to. Ai kipa le, ni no lam hin pa se ta ma sam ngan se ti yo. Ahilou le, kipa thu kiseipi ding ho, ti tabang. Nang ma jong le, tabang dinmun kiding dan, sei thei lou. Ahilou le, tabang hinkho sei thei lou. Hinkho hi dan na tunga ti. Tabang. Ti. Lebanon kache ding vang kei driver kahi. Israel gei jong kana che jin. Mi le no, CO, 2IC kitoh le. Amaho, aga vang ding vang. Driver te, kakimu kape. Lebanon na vang jong tu, jong na. Sia Bhutan jong kana che. Andaman Nicobar jong kana che. Ahi ta, ati sana India pumpi, achate kan hel na ji ji dam. Na pa ke ang kung tin stamp ke ta na ki lela jen. Mu jo sa na mu ko. Ahi ta le, Mumbai kum la ya he, kum nga ka na mu, Mumbai ya. Esa he, thabu bu hi, train hi, anung kijui ji. Train hi pa, jan khat hung tho tho hi, itabang mi station chu min on te te ji. AC ML kiti, AC chu air condition ahi ta. ML chu military lam ka, mi ni tum ji. Keini chu bu thuma tum na, nang chi tan, ama hung le, ken ka vet ko AC na, ka vet ko. ML na ken ka vet ko. Ama number jong ka kila, ken number jong ka kila. Ahin number jong ka kila. Alo ni number jong, itabang sa ama jong kila. Thabu ka kum na sunga he. Nga ve, hai ta suti. Kan hona suti kita kana chi. Jingkah chu, num tai mu ji pa jong han. Jingkah jong hoi lai ta, um dan chu. Narangi Guwahati ke le. Jingkah hung po Jammu lam tabang kitung. Hoi lai station ta bang le. Deinaguri, Jamnagar hapa, abang le, kola Bangalore, nang, ita, na kivei le, na kivei le, koi le le, ana join na bol jiuva, ina pu mang jiu, abang infantry te, ta le, armor le kitong ho, ta um ji, ita tabang chu, abang le, agin nei ti dan chu, mun chom pa tong a line a mu lou pa chu, thing gamla hi na tol chu, thilha jong han mai thei, gunda jong um mai thei. Tuni la khu hung jin phat le, jingkah le tuni a bu tuni ko. Jan khat phat le, pung 5, pung 4 makhai ko. Bu ko ne le chep chep na ka chang sa ko. Helicopter ya, champang ni ko ya, chep chep lung se la ko. Na ki ma, ki ko. Ki ko nuksan na ri ka, mom, ta le. Ki ja e, India pumpi, ka chut lou na bi se, pumpui ti, thing ko na ka se. Ti sa na, train nung ko na jui ja, sa na. Mun tin na ka na chi kha ja, ka to ka se. Ta le, hahsatna tah ti jong le chun. Khat jong hi, Srinagar a hi, ipi ti ham. Ale tua, si. Tua, Bamon te nung tabang hi, su te, tang chu pon a phai le si. Ni in sei ki tabang. Isi ka chu, ni kha hi, lama ko security, dik, hi le lo da chu, ei mi khat um. Ko mi chu na, ka su ko tam lo khat um. Thing na la chu, ama chu ni kai ka hong. Ini pa chu se da mo na, ni pa ma ka thu. Tuni la na si lo, a lo, ni tai, ni tai. Ni hung ko ni la ta, si. Sa control lo ma tai. Isi ni jang ta le jang ko. Hung le ta wo, le. Ati, sa ko na, ko mu ko, ko, ale, ni tha ai ka, ko lhun lhun ba ai, lam chalan bu ne na, Horan gaon tu, Srinagar. Tuni mi si, ka chi pe ke. Sa pung kit, pung gu lang, pung thum kit a, sa ni ya na, ka lung in het ta ko. LMG fit, lai na ka. Ai la. Chini ta chun, chi LMG pa, firing pin hi pa ko, ana bong kha. Chu ana khel to, ala ja na ka loi pa, jei bai te. Hilai le, lai tong ko ni ko, nai san. Tuma ta bai to lai ta. Ana ki, duty che pa len thu. Ki duty che. Chini jang a chu, ka ni na nai, first duty, second duty ka pu jo na nai. Itia pung chia, ipi te a lut dan a chu pu ke jo na. Chini ta chen, bai tu ni wai la kan tan. Chini si ka pu te ka te. Single a ka pu. Paper du du du. As pai ni ka. Cha, ni khat pa na ka ma la. Single mi cylinder ka. Ala. Duty, ati. Oh, ati le. Chi ta di ve na ve dan ka na. Tu jan hi, it ni hi, ching thei in lang, siri lo hung va le ma yang le, ka pen ka pen ni. Hichu dang sei de ku ye, pen ken a. It pen ka pen, thim chik pen, se sen ya jo, e lam ni ki kan pa tu kan tham pan. Me din pa ko, ulta pulta ka tu, bok song ko. Ala ko. Jana he. Mandir ko mata mi chi le wa le tu. A ki khen hong tu ka mu pha na so. Ha, ki wa he ka ti. Ka ve ve na le. Iti tung 11 hong. Tha ta tung 11 na i ka pi khen. Ka next duty pa chu in tho pi kilo. Ana pung 11 minute 5 ka. Ita hung lo. Pung 11 minute 10 ka. Minute 5 ko le hung lo ke pa minute. Pung 11 minute 15 hi wa hi. Iti ka ta ka la num ta ni ari dos thu lo to ka ari. Ko mai tho lo to. Ai dos. Ko ta ma ke pa. Iti la iti. Ka se ka chi ko. Tam khat meo meo a, pon ka hi khu le, khirki to le window chunga to. Thingphung len tah tah, RPG bang kiti. An khet ta, te la la in bol jing ta. Hichu chu danger na na, thina hinkho, i hinkho pa i soi ta na, mi thina lo na to, i ta na. Te te khet u chu, jet la te te the jing, in khat se se. Ai wa ko chu, len ta. Hi ta lo lo hi te ta. Cordon ka le bol ki va. Kan ho la, mi khat va ka. Pet ta ka ve va. A thi lai ka lo va, mi ho chu. Ka sao. Pam dan ka te. Ha sa dan chu ka te. Anu dan je kina le dan le ran chi kin to na chi ta ka. Vannoi a kimu kha lou. Lebanon a khu leikui lutna le kilometer 1 lang lutna le. Anai, leinoi a anai um hi. Ti jo. Tai ta chu kei chun as, tamo kisi sa chun khat je mi kibu na ta ka thim si ke le ka si ha bu lo. Ata thi dan na chu na. Mai bo ta bang hi. Kei chun ta ba si ha din. Khat je ma kipo le, hoi de ka ti chu, ka thim si ke le, ta. Je ta tho jong le ke ye lo na. Hoi ta che bol. $5 la kichi, ki lut si sa. Anoi lang ka va le, tui lung kit na lai. Anoi lang ta ka ve, anoi lang ta ku ngai to sa ka, chi mun je le sa. Na. Ki le si chu ngai ke. Ai le. Hiche vanleng a khat pan, 24, 72 hour hi le khat din ka leng hi ti khat na, vanleng pan khat. Na lup dan na chu, ni ba dan, ka na ni tu na tu, a bai sa na ta chu. A lup sa dan, a lup dan na tu a ti na. Ti jong pa ka mu lo, di a le pa si, dong tu pa mu lo. Tuni to le thap a ve ni sei tu jong le. Ka kipah chin tu ji pon. Mun, tuni i toh ding jouse kita ham. Ti hoi dang kikhat um le, thi lou, thi lou hilou, thi da thi lou hilou, kita mong khat. Na tho i gel da ga. Ai jong le, Advance Christmas tong ta ma gel va, ngailutna jal a, nu ti ta den. Kipah um se jeng in. Mi na sei khel sei va ma jong le. Ngai ta mun tin, i hethem mun tin. Agit tu ma jong le, mi jouse hi, maicham. Ini ni dan sim nan tin, hiche ka ngaisang pen ta ai. Chen ju tan te, ki ma khat mi na sei khel ma ngai dan ta te, ki pe. Kipa min, Pa Helen, tuni kin neipa ama konin houlimna i ngai tauvin, ama in ana sei in a kipana pen tah hi themcha khat gasei be tari lang. Ken kana dongin, ahipoi. Hitia mipi khop chu boi jongle, khosunga hi tu le be lou le, Houbung lamkai ho chang tong taona mana maicham chim thei lou ham, tai kana kidoh ahin na. Aman aseina pen tah chun, ahipoi kabe. Sepai kam sungin kakipana pen tah ahi, houbung mite koma kipana pen tah ahi. Insung a kiche hen kakipana kisei on kichim ponte. Mani jingkah jeh le, houbung mipite hon, gampam a um ho, service nei ho ahi hen lang, lekha sim ho hijongle, gampam a um ho jouse dinga taona manpau hi. Hiche, kei ding dehset a lhung, phatah in guilhung e. Hiche guilhung a jal hin houbung mite hi, an kam khat cha jongle, an konga kasem ding, kavah ding ahi, kipa vetsahna ti hi, kakitepna ahi nati chu. Hijeh a tuni nikho a hitobang kin loupi tah inei u ahin, ama chunga jong kipah uvin, chule tuni nikho a hung kalsong, toh le tham boina chom chom hin dalha a, chalai keiho insung kinang ho jouse chunga jong, eivel in kei jong insung mite ho jouse thakhel in, nachung cheh uva kipana thu avel in kasei kit ahi. Chan chu hintin, abanin achal kit intin, tua hi maicham leidohna ati hin, hichea hi keihon kana gel uva hi, apinu, inu, ama hi achat thei be tapon hijongle, kagel uva chu ama chu gakou ding, ama hin maicham be hung luidoh hen lang le, tahi kana deisah u ahin. Program a jong chun amasa chun kimneo na kikoi in. Ahinla inu ipiu chu ahina bang tah a che le va le kalsong le thei ahi talou jeh a chu, tua hi alou thei louva, tuni nikho a kin neipa loinu kimneo kana khel le tan. Tuna ama phat chu, tuna ama ban ban a chu, minister pa phat in pai le tai. Pathen in hitobang phat pha eipeh uva, tahsa damna eipeh uva, tuni a sah le lhang a kapate ho ahin, ka u te ho ahin, Gangpijang khosunga um houbung mite ho ahin, haosa dang ho ahin, ngailutna neitah a hiche lai insung hi kilhasam henlang kimol jongle, na ngailut nau, nei ngailut nau achul poi ti kahet jeh in, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, nangho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chule kachate ni jong mun gamla tah ahilou vangin school mun chunga um ahi jeh in, amani apa vailhunna a ahung jao lou ding chu phamo kasa in. Hijongle school neite ni kakouvin, he o kachate ni, nangni jong nahung teitei ding ahi tia kasei le, chapang teni jong apa kin ahi jeh chun amani ajao louva haimo ahi kati le, school neipa hin, kin jong sei masa sese louvin, neihoi teni ucha chu kin kanpui teitei atin, amani jong tunin ahung jao thei hen jeh in amani jal in jong Pathen kathangvah in. Chule, Hatneihoi pa kum 27, mun chom chom a hinge kum khat sunga hin, lha ni ham, lha khat ham khat ni insunga ana kium khom ji ahin. Hijongle Pathen in tuni a hiche lai insung mana, atohna muna kipatna, Pathen in damna ahin peh a, tuni a akichol thei tah ding jeh in, amasa penpen in Pathen kathangvah in, Hatneihoi pa jal in jong Pathen kathangvah kit in, Hatneihoi pa chunga jong kipa thu kahin sei in, hiche na dinga chun ibonchauvin nei ngailutna vetsahna in ahung vailhun naho maicham sem khom ite, tao khom ite ti chu kasei doh nom ahin, maicham jong koi ing katin. Chule maicham kahin koi le kaphat kichai nailou ding ahin, ajeh chu avel a kahung din doh talou ding jeh a, kasei nom themkhat aum in, hiche chu kaga sei doh nom hin tin. Chule maicham thu in koi ing kati, maicham kakoi chai le kahung houlim teitei kit. Tuni a hi kasei louva ahile, ahung pension na, ahung vailhun na ho hi avel a kasei kit talou ding hinge, insung muna chun kisei nante, iloi ipai toh ikihouna a chun kisei nante, hijongle hitobang mipi anga kasei doh talou ding jeh in, Hatneihoi pa chungchang hin kipa thu jong kasei nom in, sepai tamtah hi ama aphajan kime katina ahipoi. Sepai tamtah ji acha hi phalou, ahiloule junom sanom a kimangcha a, in hung vailhung lou themtah um ahi. Ahin kaji jong tuni in genthei hahsatna tampi thoh henlang, sah le leng ho anga kiphalam sah hin komang jongle, aji acha angailu in, insung angailu in, hahsatna gentheina athoh ho athoh tuntun in, tuni in kum 27 chan Pathen in dama ahin koi a, tunia in ahung vailhun a, hitabang Hitabang maicham kin sem thei diuvin Pathen kathangvah in. Chule, sepai ji ho, ahilou le aji mun chom a um hon ihet soh kei ding u ahi. Sepai ji hah dan hi, meithai tabang kihi jing in. Kasei nom khat chu. Tuhin pension hung te hi jongle, tongbe na nai jongle, kachate lengam ahitan. Lunggel seina thei ahitan. Hung hi jongle, tuhin hung hi jongle, kho kasah talou ding ahi vang. Ahung lhun thei jeh jong, Pathen avel vel in kathangvah in. Gasei leng, chate neo lai ahin. Isopi i unau i u te tamtah um nante hijongle, chapang ho aneo lai u chun avaise in. Jan le chapang ahung tam mo ahi ale, kaji um hanang hile. Ama kithou in tin gari hona ti hijongle, kaji toh kikithan doh in. Kaji in ahet in. Kana ti, iji lhangaina tamtah um ahi. Ahinla, insung dinmun ana ngailut jeh, aji acha angailut jeh, insung mi angailut jeh, mun chom a ana um in. Hijongle atua hiti ho jouse chu gal kajo han ahitai. Hanhoi pa jong, damsel in ahung vailhung in. Tua kipat na hi. Nangin jong, amasa chun ana het jongle chun, tua hi nahet be na bana nahet chen in, naji in kal khat ason le, kakalson na tin chan a nahet be ahitai. Nangin jong kal nason doh le, nakalson na tin chan kahet be ahitai. Masang chun ahiti e, tina ahipon. Mun chom a i um han jeh in khat in ipi sei jongle alah thei. Ahilou le, in sei jongle alah thei ahi. Ahinla hiche ho jouse chu tua hi um talou ding. Kakalsonna jouse, kakimanchahna jouse, nitin a kache kavana jouse nahet ta ding jeh in, nang chunga jong kipa thu kasei, Hanhoi pa chunga jong kipa thu kasei jeh ahi. Phat sot tahpi hi, chom chom a, nikim kasei ma bangin. Kum khat le lha ni bep ham, hinkho ana kimang ji ahi. Chuti ahung lhun a i um khom a, lunggel i hung kihet them to ahi ahile. Tuvang hung kiman to tante, i lunggel kihet them to tante, tile ache phat hing ji ta. Kum hijat pi hi, aman jong atheng pat in kisei le, aji lunggel ahet them lou, aji kimanchah ahet them lou. Ahi in, tuni in, ima jouse ahin het ta ding jeh in, ama chunga kipa thu kasei in, avel vel in Pathen kathangvah in ahi. Tuni a ho, ahung kikhom ho jouse nei ngailut nau, keini nupa, keiho insung imacha kahi pouve. Min ei min phah nauva jong kakalsong but han poi, kache but han poi, hijongle. Tuni a hitobang chan loupi tah te ho nei chansah uva. Nei ngailutna ho, nei lungsetna ho, nei putona ho, kamit tah a kamu jeh in, ahung kalsong lut ho jouse chunga avel avel in Pathen kathangvah in. Seithem lou tah hijongle, phat chomcha kahung houlimna, mihem hina a. Seithei lou mai le, kingaidam u hitin, keima phat chan chu tante, kipah e. Kipa umin, inneinu, Nu Kimnem a konin maicham semna le houlimna chomcha ingai tauvin. Mipi ho koma kasei nom khat chu, koi tabang hung kalsong ho hihen lang khosung mi hijongle, phat kamang nom e, phat kanei nom e ti um uva le, lenga kijaman hite ti chu kasei nom in, tuni nikho a hi phat nom houlim nom ho hung thong lou ding ahi ti chu kasei to nom in. Tu chunga hi amani hi, kabete ni hi, golvah ni bol hen lou ahin na. Kalunggel a kihin golvah tabang hin pao hui kei o pi hen le kati le, kabenu hi Kimnem a ada pon, kabepa hin, kabe thipi chu bol uva pha hin ham ati sei in na. Chuti ding mo ma hiang le, nang ni weakness ti kile, aman saki ka kho che ki dun de hin na. Pabui chu la kho ke bolu le ta na. Ya ka pabui ba ka bui ba ka bol le ta tu chu ba he. Chuti lu hen nang le chun, ka di ba hi, golvah tabang a hi, to ko ma weakness a pabui chu ding ka ti ba hin. I pabui chu fight ding ta ka ti ba chu, ka na bol ba hi tai. I phan ni thim din na. Kipa min, tuni khu a, mi salai panpi diu, Pu Het Deacon ma chunga jong, insung mi ho jouse thalheng in kipa thu kahin sei in, ipi hijongle, tuni khu a, Pathen phatthei boh chang pumin ama in, phat hon kilopi ta diuvin, puna kanei na ahi. Kipa um lheh jengin, tuni nikho hi lottery ahilouva le housie kichep tenga le, ipei a number la hung doh chu, ahung kitoh tenga le mi pha uva hi. Hiche ma bang hin tuni hin housie number kipe bang hin, kon khat hi thina kipe doh jong um intin, lolhinna kipe doh jong um intin, got chom got chom um ding ahi. Ahinla chu jouse hi Pathen program ahin, kin dang dang sanga, chulai insunga loipa, golpa helin, keiho sang hin themkhat chu senior in, ahinla neo a pat a hung kivop ahi. Alolhin nikho damsel a imu thei uva, keiho jouse Pathen jal a ikikhop khom thei tah jeh uvin, hitabang chanpha eipeh u phat masapen pen in Pa Pathen thangvahna neipeh ute. Tuni hin aning tah chu kijih pon ijo lang la sei nau in tin amon. Pu Ex Subedar Lunzalen Chongloi thangvahna le kipana maicham kin gon ti chu ahi. Ahinla ama hi apipen chu ahile, kum 26, 27 service ahin bol a, damsel a hung pension. Hiche Pathen thangvahna kin gon chu ahi. Aman jong ahin seitan, thusim tamtah aumin. Anina hin, aman agel pen chu ahile, ani kivop jing ahi jeh hin, alunggel hi kihe ahi, ti koma hi sei jeh chun. Abe pau in jong neokhat ahin seiyin. Marriage thupi tah kibol pon, chuni le hin, kin hi ga bol a, mipi anga hi ga toudoh a, lim ima kikap ding. Alunggel chet chu ahile, amang bei khop jem ti ho ga kilha le, ti ho kha gel ahi. Athanom ahi. Ahinla agel vanga chu bol ding ati tina le hin, kijapi kit ahi. Ahijongle chu jouse chu, agom suh min Chongneo in. Hichu in Kimneo in, la abol Chongneo in asadoh tan na. Hichea chu aboncha keiya akaikhom ahitai. La jong chu lungset set, lhaset set jong aumin. Atamjo chu numeinu la bol ngen ahin na, tuchang chu. Sonlal Melpu kiti ho tabang. Ahilouva le, tui bangin lungkhom mite kiti ho chu. Lungthim sukha tah ahi. Iga gel a le service ahin bol sung hon a, akihouna ji hon, hon a, ahilouva le chuti a hung kom, ahilouva le, asea, hitia akiman khom hon, ahilouva le hon a akihouna hon ho tampi hi, ageldoh hon ding katahsan in. Hijeh in, kin neipan jong aseijin, thina thei, manna thei tamtah. Hiche lah a Pathen ahin venbitna thusim ho jong chu, ihin ngai tauvin, ivetna le, hoi kasah lheh in. Lolhing kasah lheh in, la ahung kisem, ahung kisah chu. Hichun thil tamtah, kin neipa, loipa Helen lunggel ho chu, hichea chu. Bih nina pa chun, hichun asuhkim ahitai. Kavetna le, tumasanga pension ana che masa ho. Khaimalun pa ho ahin, Priscilla pa ho ahin. Amaho pension lai jong chu aga gel u le, alimput, amelput dan u chu akisih toh lheh jeng uve. Ei jong chun lang na kibol hen lang kisa le, ti dan khon aum kei uve. Abana jong hi dama pension hin mu ding ho. Adeh in women chairperson nu hi. Ama jong hin kibol le ti kei dan in aum ta. Abana hon in bol teng u le. Numeinu sah ding jong kibol hen lang. Pasal pan jong aga sah ding khun kibol hen lang hile. Hoi cheh ding in kagel in. Hiche jong hi adeh a. Sepai ji ho, sepai pension lou lai ho in. Ini bol teng u le. Igeldoh ding uva chu. Kadei dan khat chu kaga phondoh ahi. Kipa um lheh jeng in tuni nikho a. Hitabang kin gona hung pang. Adeh in, loipa Helen, api apu te ho ahi. Chule, chulai insunga Hatneihoi a dinga, api apu te ho jouse nahiuvin, insung mi mun chom chom a hung kalsong ho nahiuvin. Chulai khosunga, haosa lang ho hin, houbung lamkai lang, women department, department a, men ahin, jun ahin. Chukit le mipi ho jouse, tahsa le lhagao va, bolkhompi khosung mi, houbung mi, chule keng le kang a hung kalsong ho jouse, nangho jouse chunga jong, kipa thu kaphongin, nangho jouse jal in, tuni maicham kin a mopo khat, kin thempu khat hina in, jana jong kahin peuvin, Pathen thangvahna kahin pe e ti chu, tuni kin imanna ding uva, minister khat hina a nangho jouse, kalemna thu jong kahin sei a, Chule kin kibol dan hi hitabang ahin, akiphondoh lou vang hin, kum 26, 27, ahilou le, ijo in kadong in ahile, kin neipa chun 1995, 96 hiti vel a hi service ana join hiding ahi. Hichu ahile kum 27 ho hiche sunga ahin, chukit le hiche guh keu hilouva, sopinu naonu Kimneo toh hung kichenna patna hi 2016 a kicheng pan hon ahin. Hiche a patna chu 2006 a kicheng hon ahi. In pa le tuni hi kum 15, kum 16 hiti ho lhinna jong ahi. Hijeh chun thil jouse an meh khom hon a, chule ijo in bepan jong an seiyin, kei koma jong asei hon kalungthim tong khat a chu, eitilkhou a pang khat chu, koi hi kilheh khan ding ham, pam a um ho, khosung mi ho in taona mang jing kei a, lamkai ho seh seh hi lung nachim um ponte, mipi ho ma hi Pathen thangvahna jong inei kit diu, atui atam thil chom hin nehkhom jong ibol diu ahi ti chu agel hon in. Hijeh chun ahung kichen kal hon kum 16 lhinna jong ahin, damsel a Indian Army apanna sunga kum 26, 27 boina umlou hel a ahung lolhinna, hiti ho jouse kei le koma chu hung kimang ahi ti chu, kei in jong insung mite kin neina dinga kikhopna dunga kapanna a, alunggel ngaito ho, eitongkha ho, ahilouva akigotna ho chu amahon jong aseina, hijongle kicheh jep ding ham ti chu, chule kalungthim a eitilkhou a pang ho chu kaga seidoh hintin, insung miten angaichat dungjuiya hi tunia hi Pathen thangvah khomna, chule maban hinkho dinga, hiche insunga dinga itao diu chu insung mite ngaichat pen ahi. Hijeh chun taona jong man jing thei ahitan, hijongle Pathen thu mun khat mun ni hi hin simdoh intin, chujou tengle chang khat chang ni hin seibe dam intin, taokhomna inei u le keima phat chu achaina hung hi pai ding ahi. Hichena dinga chun kaga simdoh nom chu Exodus bung 17, chang 15 lai chun, mi chun Mosi in maicham khat asemin, hiche maicham chu amin, Pakai chu kaponlap ahi, tin asah in ahi. An khat in simdoh kit inge. Second Corinth bung 4 chang 16 lai hin, hiche jeh chun kalhatah hihel ui, ahin kami ponung akem jing jeng vangin, kami sungnung aniseh in athah cheh, thah cheh jon ahi. Pathen thu isimdoh nau Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Tunia insung mite in hitabang kin Pathen thangvahna kin khat khosung hou min kabol nom e antiu chun, kalungthim a kilang khat chu, hiche Mosi in maicham khat asem a, Pakai chu kaponlap ahi ti hi, hiche hi isimdoh le ti chu kalungthim a hung kilang masapen in. Ajeh chu ipi ham tia ahile, Israel te Egypt gam ana dalhah uva, twipi san ana palgal kai uva, amaho dinga gal masapen Amalek mite toh ahung kisat uva hin, thilsoh chu hiche Exodus 17 sunga chu imu diu ahi. Hiche Rephidim ngah a muna hi thilsoh gimnei tah chu ipi ham tia ahile, gal ana um ahi. Hiche gal chu itobang ham tia ahile, Amalek mite toh kisatna uva hin, agal jona pentah u chu ivetna le team work ahi. Mosi hin akhut ajat chan ahin, Israel te chu ahat tultul jiuvin, akhut ahung lhasuh teng le chun, hiche Israel te chu lhasam jiuva, gal hi alal dehdeh jiu ahi. Hijeh hin Aaron le Hur alang alanga touvin, Mosi touna ding song adopi lhonin, akhut chu adom lhonin, Joshua hin mipi ho chun gal chu asat uvin. Hiti hin hiche Rephidim mun a chun Israel te chun gal jona ana nei u ahi. Hiche banga hi tunia insung mite kipana le lolhinna hi keini vang ahipoi. Khosung mi, meithai chaga, haosa upa, houbung lamkai mi jouse, ibonchauva ipankhom uva, Pathen ibotkhom jeh uva hi, meichang lah, hinna thal lah, ijat nam khat lah jong hi, hiche hi Pathen in eihuhdoh ahi bouve ti chu insung mite kamcheng le lunggel le akipahnau thacheng a kona chu hiche toh kitoh dinga chu hiche lai mun hi tunia kahin simdoh nom a chule neokhat kahin sei ahi. Hichun Mosi in Pakai chu kaponlap ahi ti banga, ponlap iti tenga le, sappao a chun vetna le, sappao Bible a chun banner jong akitin. Ahinla eiho pao a chu dihtah chu ledoh le chun, ponlap kiti tenga le chun gahet thei dinga chu flag ho hi ahi. India flag amin, ahilouva le US flag amin, got chom got chom hiche flag chu akimu tenga le, amaho chu koi ham, itobang mi ham ti chu kihe ahi. Hijeh chun tunia hiche ponlap, lolhinna ponlap, Pakai chu kaponlap ahi ati banga chu tunia hiche ho jouse Pathen jal ahi ti chu tunia hiche thangvahna maicham, ahilouva le kipana maicham hi tunia eiho jouse Pathen lungsetna le panpina ichanna vang uva hi, hiche hi hung sohdoh ahi ti chu tunia seidoh nom pen u ahi. Anina hin, Quran lekhathot langa chun kahin simdoh tan. Phat bih khat chu kichai ahitan. Program khat, ahilouva le service abol sung khat chu kichai ahitan. Hichea hin Paul in aseina a chun, kami ponung u kem jing, akem jing vangin, kami sungnung u nisin atha cheh, tha cheh ti banga hi. Hiche pension hung nahitan, loipa Helen koma iseidoh nom u chu, nang hi hung, kholanga, Lebanon langa, ahilouva le mun danga natoh banga chu, nahat banga chu hung hat hat ding, ahilouva le nalunggel jong, natahsa jong hat cheh cheh ding, phal cheh cheh ding nahi tapon. Ajeh chu pension kiti chu khantouna ding um talou, lhahsamna lang ti ding ahi, retire nahitan. Hijeh chun tahsa lama chun pension ta jongleu hen, toh khat chu ahilouva le program khat chu kichai ta jongle, Paul in hiche kami sungnung nisin atha cheh, tha cheh ti banga chu tunia Pathen eilungsetna ho isim bang uva hi, malam hinkhoa phat khat na chu kholanga na um ahin tua hi iumkhom diu ahitan. Hijeh chun Pathen lungsetna ichan ho hi, Pathen eingailutna ho hi, Pathen phattheiboh ichan ho hi, hiche aniseh a ithahsah jing uva, isim jing uva, Pathen loupina ipeh jing diu, phat khat in government natong na chun tua hi insunga, in le kom, insah inlhang, ahilouva le khosunga, haosa lang hihen lang, houbung lang hihen lang, ahilouva le jut lang hihen lang, hoilai hijongle, jo chana hi thilpha khosunga dinga igel uva, itoh uva, Pathen itahsanna pau hi tahsa lou hila, Paul in aniseh in tha cheh, tha cheh ti banga hi, ikum u cheh cheh hen lang, vui jep jep utin, teh jep jep utin, lhasam cheh cheh jongleu hen, Pathen itahsanna pau vang hi tuchah jing ute, aniseh in thahsah jing ute ti chu tunia loipa Helen damsel a ahung pension a, chule hitobang kin topi tah, kin loupi tah Pathen thangvahna maicham ibolna chung uva taona iman diu toh kilhona, nangho jouse Pakai mina lemna jong kanei a, chule hiche lai thumun hi kahin simdoh a, chomcha houlimna kanei hintin, mina a khelna jong um thei ding ahi, ngaima thei jong kiseidoh um thei ahi, ama le kihethem utin, kingaithem utin, iseidoh ho, isimdoh ho, hiche insung le khopi sung le houbung sunga dingin Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, tuin ibonchauvin Pathen thangvahna, Pathen koma kipa thuseina, bonchauvin eima kilahna thei cheh a taona nei utin, eima maicham lhandohna le achaina lhasam tah jongle kin nei tange, taona ana mang taute. Ngailutna sangpen a eingailu uva hingjing ka Pa Pathen, O Pakai, nalungsetna kachang uvin. Loipa Helen, Pakai, nangma service amu ni a, Pakai, nangma thangvahna maicham ana sem u. Pakai, hichea ana taona u Pathen chu nangma nahi. Tunia jong Pakai alolhinna, hiche service damsel a Pakai ahin chai a, ahung pension na nikho a jong ave jing, ahe jing, aching jing ka Pathen nangma nahi jeh in nakoma kipa thusei nangma kahin thangvah uvin ahi. Kabonchauva Pakai, nei lungsetna ho, nei ngailutna ho, hiche insung phattheina bohna ho kahin sim uva, maban hinkho dinga Pakai kahung taonauva, mihing kahiuvin, kakhelna um khante, um kha jongle Pakai, nei ngaidam uvin. Keiho dinga Pakai, apha, kamin phah lou u, kakiseidoh lou u, kakigeldoh lou u, um ma jongle, hiche ho jouse Pakai nangman neisuh bukip peh uvin katin, thangvah toh thum hatchungnung pen Pakai Jesu Christa mina kahung tao uve. Amen. Bonchan, Pathen thangvahna pe utin, phat chomcha tunia maicham lamkai a hung kipanna chan chu hin tin aban hi, conduct pa, hotna phat ho jouse na pe kit taute. Kipa umin, Minister pa phat hung kichai tan, tua hi haosapu, chenna jol haosapu ama houlimna phat hung ding ahin, tuni program ho houlim ding ho chu khat vin sim phat ning kate. Tua hi haosapu phat hung ding ahin, aban teng le Assam Regiment ho phat hung ding ahin, aban teng le houbung hung ding ahin, houbung bana hi women, men hung kijom paipai ding ahin, chuteng teng le nulam ho phat hung kit intin, chuteng teng le Helen pute phat, tuni kin neipa Helen pute phat intin, chuteng le chate ho, Helen chate ho, pute ho phat hung kit ding ahin, chuteng teng le insung mite kipa thilpeh phat hintin, chu insung mite kipa thilpeh phat kichai uleh, tuli a, Nilun Chongneo in la khat in agin pi kit diu hintin, aman la asa chai chai teng le, insung chanute hung pai ding ahin, aban teng le Pa Khaimang, Pa Henjamang, chuteng le Pu S Chongloi, chule Pi Thingboi, chule langa hi U Lhaikhat, amaho chang chu houlimna hung ban ban hung chal kit diu ahin. Koi tabang phat kaman nom e ti mang le phat langa hi kon tang ho teng ka tu diuvin jong mipi ho sana kanei kit in, tun Inpi pu phat na tiu hite. Khosung mi jouse hipouvin, u le nao sa le lha hung kalsong kile ding jong umuvin, in neipa Lunzalen, kum 27 sunga na chingpa, na kalsena, na vetlhihpi jing, na Pathen, tunin thangvahna kapen, eiho jouse a dia i Pathen u ahin, na lungsetna ching jing na Pathen, masapen in thangvahna kapen ahi. Le tuni nikho hin kum 27 sunga na hung vaithamna ti tau ti kah da suti a hung jong le chun, tuni na hung vailhunna in, na chenna, na khojol sunga, alimna bel lou, khoneipa hinan, valpa ni toh, na hung vailhun tha, na hung vailhun jin, tuni hin, i nam pon uvin, kaitah, mantam tah, loupi tah hi, hijongle, i nam pon uvin, valpa ni, pu a na hung vailhunna, ka limna u vetsahna ahin chule, jem jong, i nam pon uvin, ka jem nom uvin, hiche chu ka silpeh nom uvin ahi, ka neipin hin silpeh intin, tuni kin a, hilai, amalang pha jouse ka touna hi, alai tah a ka tou ahin, heti kan pa jeh na tou te khu, an sei tan. Lalmang te u chu dinga apu te u, apu te mong mong ahin, kei jeh na tou hi ha ahile. Tua, lamkai te u chu dinga apu te u ahi, akah lah uva ka tou ahi nahi. Tuni kin a, chule, khosung ahin, Pathen mi lungsetna kidang tah khat chu, tukum sunga ding ma jet chun khosung ahin, kana le lunghem puldouna chun eilhun dan uvin. Ahinla Pathen thilgon in tuni in khosung mama a, kipana Pathen thangvah vahchoina, Pathen loupi ponna thei khat, ahung umdoh kit na ahile, kho le veng jong, chule acheng ho jong hin, Pathen lungset chu ichang nalai uve, ti chu kaga phondoh ve nom in ahi. Hichun mihem hi dol mihem chunga hi, nikho khat le, gentheina um jongle, nikho khat le kipana hung lhung hi. Hichu, khosung mi, tunia, Cha nao, isopi pau, Lun le, u le nao hung kalsong ho in. Hitia ka lim ka dau va, ka hung um u hi, hiche ka kipapi nau sang pen tah hitai ti chu khosung mi jouse ahoulim lou ho dinga, kan sei tha, kan sei be ahi nahi. Chan chu keima phat tante. Assam G-Men ho, abana houbung ho, houbung sunga government men, chule nulam ho phat, chan gei chu khat le cha lhau te. Kipa mi, tuni, kipana maicham ahin, hijongle, keiho, ahung pension masa ho ahin, chule tutua, Assam Regiment a, Chingangpi ang kholai a cheng a Assam Regiment a pang nalai ho sin. Hitabang dama hung pension ho kipapina, thilpeh neocha cha kabol diu ahin. Chu kan bol diu ahin. Himasang chun themkhat kasei nom in. Tuni Helen in, nani ngai ding khat chu. Sepai hinkho kiti hi ithoh cheh u, ihet cheh u chu ahin. Hijongle tuni nahung lolhinna le nahung galjona hi, Pathen jong chu ahin, hijongle adehset in na insunga dingin naloinu Kimneo hi ahin. Ama insunga aminu hina in pan phatah in lalouvin um tale, natohna jong hitabang promotion le kum ijat ho hi natoh jou lou ding ti chu Helen in, nakihet ding ne ti chu kaseipeh nom in. Kasei nom chu sepai kiti hi, eihon alhangpi a, imu jiu hi, lai dunga lampi dunga hung vah lele ho tabang. Thal kipoh a toi lele tabang a khu, hiche khu sepai tao hin khu manam iti diu ahin na, hiche khu hilou ahin. Sepai kiti hi, training ibol, kasei mi ni a pat a khu dan in, ikan ga hitan. Aneo, khat abaipen a sei dinga, chuti hung kisan a jong hi, lungmong a kium lou ahin. Hedot tah a kium ahin na. Ijemtia boina tu um ta jongle, chuti sunga chu lhani hung na sunga chu, calling letter imu jongle, in lou kidalha, amun kidal ahin. Chan geiya chu sepai pan sunga hinkho kiti hi, tension puma kimang ahi ti chu kaga sei nom in. Jongle, pension tua hung vanga jong hi, adama Pathen lungset a Pathen hinkho peh ahile. Gamsung jong ani pan tin. Kum 5 sung kiti hi pension jou le standby a kium ahi na. Adeh deh army kiti hi. Tun ga tekah dingin, Ukraine ho tabang ho khu. Asepai ho on duty a lou le active service a um ho khu. Alhasam phat uva pensioner jong kou kit u chu. Hitabang dinmun India jong dan um ahin. Hia chu hitabang, kum 5 hung pot jou a kum 5 gei jong hi standby kina lai ji ti chu. Sepai hinkho hi chomlam tah a kaga sei chu hin tin. Thil chu nute hon hin choi uvin lang. Abana kaga sei be nom chu Helen koma, sepai kum 20 val service in bol uva ihung nauva hi. Atam jeh hoi discipline le dan noiya hinkho mang ihung hiuvin. Discipline le dan ihet ho hi insung ding le khosung ding a mangcha u te ti chu Helen request kabol be nom kit in. Ahivangin, independent kahitai tin lang, neh le don ahilou le, thil phalou langa kiha selut behseh hen ti jong chu advice kaga bol nom kit in Helen in. Hia chu thil hi, insunga le khosunga dinga kimangcha dinga government in lhadoh ahi phat na chu phatea pan ilah diu ahi ti chu achaina a Helen koma. Thil hi detail a seilou a lhangpi a operation iti phat u le, ihung lhun phat le, debriefing ti tabang pa ho kan bol nei na Helen. Ti chu nang ni kihet in. Tun nute ho jong uvin tin, thil chu imacha hipon hijongle, keihon kilungna khat na kani ni ji uva chi, tunia keihon kan pe diu ahi. Come on, you know. Lang til lang na tong, lang na tong, ding til. Ding til. Tuni kin loupi hi thupi mong mong in, adeh in houbung lang in iti ho tong kin nam ti nga le, kipana asang deh seh in. Hijeh chun houbung miten jong sopi Lundalen le insung mite chunga kipa thu kan sei in ahi. Ipi nu, ka ngaito a le Bible chang ka lungsunga hung kilang ka ga simdoh nom in, thilpha sim jou lou eibolpi a Pakai chuipi ka pe ding tam, huhhingna chu khonbong in damsang ting Pakai min in tao vinge. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga ti chu Pathen a hung kon ahi. Chunga nabol jouse Pathen loupina ding jengin bol un, ati kit. Eiho chang hi, tuna ikinu toh kitoh in ka gel in, cheh in Pathen ka thangvah na ahi. Thilpeh neocha khat ka peh masang uvin, ka ga seinom chu, Sopi Lunjalen, ama sepai pan sunga head deacon a pang sot pen chu kei kahi ding ahin. Hichun avai kon jongle, he u ka kubu, jingkah jongle, sunlang hijongle, nilhah lang jongle, ahiloule deacon board ho hung vai lum jongle, hiti chun abol jingin. Hijeh hin ken jong alolhin ho hi Pathen a kon mong mong ahi ti chu athah beh in ka seinom e. Chule aloinu jong, aloipa umlou kah in, phatechan in kingah tup in, achate vetup in, hesoh gentheina tamtah thoh in, pan ala jingin, seisetna umpon, seiphatna achunga um jon ahile, hiche jong Pathen ka thangvah na ahi. Aloinu damsot in tin, hingsot in tin, Pathen in phatthei boh jing in ti ka ga seinom ahi. Katoh kilhon in, thilpeh chu hin pe pei inge. Deacon board ho, koi koi ham, hung vo. Thilpeh thei tamtah um in, ahivangin ase thei, abel thei ho sangin, hiche hi tucha becha, ahoubung lamkai te, haosa ho toh, aneh khom adon khomna diu, mei akihon jingna diu tahi, kan gonpeh u ahi. Alen peh ding ka got u le, alen chu tamtah anei nauve ti khat ka jauvin. Hijeh chun hiche ahoi lou chu ti uva chu kan toh uve. Tin ka bo. Tuni kho hin, tu le be insung miten, pate jong, in geldoh uvin, phat in chansah uvin ahile, hiche jeh chun kipa thu kahin phong in ahi. Hitabang kipa khomna le panlah khomna ho hi Pa Pathen vanga ahi jeh in Pa Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Pate thalanga paten kei in sotdoh u le, thu chang khat chang ni beh nasei ding ahi tile, sei ding beihel in sei ding kahe beh in. Ajeh chu atoh atham in, athilgon in, Pathen loupina phongdoh in, khosung mite jouse akouna jong hi kipana chamkim tan, hichea chu seibe ding kahepon. Chun, limna thu khat vang kasei nom in ahi, ajou langa kapu Paokai in asei banga chu, khulanga a discipline nu chu, chibe ding, khosung veng sunga insung, khosung veng sung semphat ding ati pen chu, hiche sepai rule chu, discipline chu nan pulutna pate lah a kimanchah khom dong ding uvin, hiche rule chu janga pate halkhat ikihe jang na ding uvin limna kahin pe in ahi. Eihon jong paten jong kaboncha thalang uva kakipah uve ti vetsahna in, thil khat, envelope neo khat kahin pe nom in, hiche kilahpeh uvin tin, keiho phat hichan chu tante. Kipa um behseh in, tuni nikho pha phat pha eipeuva amasapen in Pathen thangvah in hen lang. Hitabang kin loupi tah hin gonga Helen le Kimneo chunga jong Pathen phattheibohna ageldoh hon jeh in kipa thu isei uvin ahi. Chuleh in nuten jong Invite hin bol jiu chun adang bol ding, sei ding ahilou le, pe ding dang jong chu kanei pouvin. Nute, ijo lang le thilpeh neo khat chu nei nang katin. Tamtah chu kahin sei lou ding ahi. Lou konna ding jong aum in. Kei hin sei lang tuni hi kasei nom tamtah um ahin. Nute hinkho mantam dan chule pate in nute ahin manchah dan le sepai khat hina a, ei jong sepai ji mama kihi jeh in, ijo a la hin bol hon chu, heti kan pa na hin sei le, atahbeh hi, ching kasa hon in, la hoitah a bol a kilamle thei dinmun chu hi. Anupa hon in bol la sa hon hen lang, langkhat in khat lamle hen langkhat in bol le. Kei vang hi kana teh jep ding ahitan, kan neipu hung teng le kilamle jou lou ding ahitan. Hijongle ken jong nal tah a kagon kit ding ahi ti jong hi, tuni kakoupi khat chu ahi. Chuchu hintin, pate sepai pang ho in neipi te ahah dan hi, mi tamtah chu a in neipu genthei hesoh, hephalou va nopsah a, minu hinkho mang jong chu umda lou hi. Adehset in sepai ji hi, ahinkho hi thisan a aphalou ahi jeh in. Chate semna le, in neipu dinga, taona iman nau ho hi, lakh 70, lakh 80 hinte kati e, kajinei a petna hi. Ahivanga chu, mihem hina chu ilunggel chamkim louna khat jong chu um ji ahi. Hiti chu kageldoh in tuni in Helen jong a in neipi sontah gintah a anei a tuni a inchen khosa asem hon a pension ahung doh thei ho hi. Minu chinglou, ahilouleh minu donmo khat chu hile, tunia hi kipa thu isei thei lou diu ahi. Tuni in nuten, invite hin bol nau, kakipah uve ti vetsahnan, secretary nu in paper khat hin cho hen lang ti chu kakikhut sang le keima phat hi chan chu hi ding tai. Nalam ho phat nahin, nalam ho phat kichai le, Helen pute phat nahin, chuteng le chate, Helen chate pute phat hung pai ding. Chang chu pan hung te kit ding ahi. Tuni kipana nikho hi ti kilhonin, insunga dinga, inneinu, minu, kimneo a dinga, anu le masang gol hon jong. Keiho hin group khat kasem uvin, insunga kipa ni hihen lang, lunghem ni hijongle hitia hi kitho dildil a hinkho kaman u ahin. Tunin jong insung Pathen phattheiboh jalin, inneipan kum 27 government service na antohna a, keiho nulam ho cheng jong kakipapi uve ti vetsahna chu kahung dingdoh ahin, keiho nulam ho sese hi, neh le chah a kisaboi kahi jeh u chun, loi le gol ho thaninga keima kahung dingdoh ahin tin, thilpeh kanei le keiho phat ichan chu tante. Helen dinga pute phat te. Amen. Tabang phat hoitah, tu thei jal in masapen tan Pathen thangvahna kahin pen. Kasei masangin, tuni katupa ding jal in. Kangpeng, khoa chen nei kum jan phat tan. Tabanga kho choi na. Kahe pon, jong le tunia, Kangpeng kho, haosapu, houbung, mipi ho. Loupi tah a Pathen jal a choi na pe jin, katupa chunga, kipa thu kasei in chule haosapu ni tabang, kho nasatna. Khosung vengsung loupi tah a kichoi na amu jong hi, haosapu chunga jong pachatna kaga pen e. Masapen tan kiphondoh toh komin. Jong chu, um nan tin na kaum diu hin. Tuchun ka doctor pun, Nunlen pute tin. Tin sei chen le dang. Apung gui kasut, leng chai pon. Kapu hi, Pao Khule din, sa ni ni jin. Alen pa chu Son Khulu din, kei Son Khulu chapa ken. Aleo pa chu Jam Khulu din, Jam Khulu chapa chu Lato ka u kei sanga din jo hin. Khankho dol a ken upa cha jong akum dol ama ta jo. Sopi numei ni ni jin, alen nu chu kani nem jo hin. aum tapon, aneo nu chu ka niphal jat hi. Tua Lhundei nu hi. Ka niphal jat le, ka gang hi, Lengphujang chun. Pasal nga le, numei ni le la chu. Aman ang seitan, pasal la neo pen ta hin. Aneo pen pa hi kei pa min doh hi kit in. Sonkhonun Lhunjalen. Hichun tunia ka tupa Lhunjalen in, hitabang mantam tah, thil loupi tah abol doh hi, aum talou, apu teni, ahilou le, anu din, ti tang ting. Teso tese le, lha le mu nei na le, amani jong, amaho jong, kipah lheh uvin kati chu ka ga sei doh masat in tin. Tua chun aman jong sepai hin ho ha dan, boi dan chule, kin tin upa hin, chule nang bang le sei tan. Jam Puson kiti khat, sepai pang khat in. Sepai hin ko lungset ame ti khat asun in kasim dan. Chai ho che che sei nang pan le to lu din. Asapun jong phat chom, achom lam lam in iman diu chu sei tan. Khat khat ni ni hin papon kating. Atah a chu sepai hin koi lungset. Hiche kasim dan kipat chun kei chai khat jong sepai pang in. Tila chu kakitai, kakipapi. Simin thot kong kong la kikitai, han sia su. Hiche, Jam Puson in sepai hin ko lungset ame ti. Asia akipan ahi. Kachapa hi, apul doh a kathi ata. Kei chapa bon chu gol lang hin, jine lou hin, pamai mai in. Tam, jine ho dinga hi, ila gel a le. Number one a chu aji, kaji ang lum lai kadalhau ati. Aji na chu. Kacha lungset na deuh tah kadalhau. Atin tampi jin. Ila ngaito la tah ba chu. Akichen til, akichen lai lhon a chu. Jine masanga sepai pang hatan. Ajine sunga hung kichen lhon hin. Akidei, akingai lai tah a, sepai ka masu, jiva ngaito le. Jam Puson in aji chu. Ana na na ta ba. Ipi jeh a adalhah ngam am ati le. Khonung teng le, kaji kacha, ti jin ko kachem, adu ti chu lungtup e. Jesu genthei ya tu hen lang, thina manna ya, hahsatna boina tampi toh jong le, hiche jal a chu do kut kut na pang. Tunia, Sam 127 chang 1 in. David chapang cha kelngoi chil hin, khonunga leng hung chan phat na, Bible chang a ajih chi thang te le. Hoiya kona eipanpi ngam, thing kema thinglhang lam kaven. Adam imacha eipoi Pakai a kon ahi ti. Kelngoi chil achil lai chu leng dinga kijing cha lou. Ala khonunga leng hung chan phat chu. Hoiya kona ti kamu hoi doh leng kachan a doh ti chu. Ave na le. Adam ahipoi Pakai Pathen a kon ahi ti. Tuni jong katupa mun ding. Tama ga se, lang chu ga da, lang chu bul ga pan no. Se kei khat pai kachi. Katu sa te khat ga ju tin ni ta khong to le. Khong pi nga hi, ga ju sama chi tu kati le. Kani pa ja da nu hin. Boi nong la pa be se je ni. Jing te na tu pa ki pa do da tan. Sepai pang da tan. Tu ja ni nang lamkai na maicham i sem le na ti. Kei ka kipah behseh in maicham lamkai tun ka pangin, houlimna ka nei, ama ka sum le ta ma ka pon. Houlimna ka nei pen, taona ka nei pen. Ajing kei in lang ka jon le ama nong lang ka jon ta. Tunin, jan ni khat in phone in he pu. Tarik 30 le, bol cha khat le bol khat khat tu maicham ka sem din hung de e. Promotion nei ham ahilou le, te pension tam, te na hung ten he ta ne kati. Ya cha se se lou ya ke hung lou jong ka kimu. Aji aja le le la chi tu te na mo chi chi ong, chi san ve ya ka hung kati. Ya chu ya ni ka tu ba la lu ga ni phone ki ni. He pu hiti do le, an tu hai ta nan se. Hiche a ti sepai dinga kon do ding jana ka taona ka gel tu. Lhasam tah, hatlou tah nei jongle, kei tu tabang in kateh lou a kana ham pon. Ji nei til, cha nei til, aki nalai in. Ahivang katupa ngailut jal a chu mit ni jong a Pathen a kana tao, kakipa, kakipa service khat mu chu. Tunia, hiche itaonau, kei taona, chule, Gangpui a houbung mite, jingkah seh a nataona ho. Chule, aji, nu taona, Pathen asanna. Tuna tabang maicham sem te a i um hi, ka ngaito a le, kidang ka sei le, ka kipah le jing. Chi iti kiche da dam. Ka che de, a keu um, keu sei jong le, ken ka vai lha hin, ama na vai, ama na ma kivailhun na jong le, ka che de. Nei le ken ka vailhun te ta ta. Jong le, ama na ma kivailhun na tan, jong le ka lim le ka la de, ti chu ka gel in, ka vai. Jong se bang un sepai in ko lungset a me, iti bang chun. Adang dang chu da le, ka gel jin e. Ni ka ti, te ta ka ti mana ka min ka ti ma mi du sepai khu ta. An so na sepai. A pension lai, on service lai, BP lai, dimset. Ahinla, ahung pension masanga, ahung pension teng le, aji nam ta lou. Acha khat le ni nam, ana dalha, ana dalha ta. Ana kikim ta lou nung cha hung pension, um da lou e. Ahilou le ama jong, ahung pension vanga, kho ahung lut ha, gam hung lhung ha, alhun lam jong kei lou, um kit e. Lamlen, ale ale va hong dim da lou e. Tuta, in la da min dang, ya ni dung se na kho hung pi ama. Ita bang chun, ken WhatsApp a ka ven, ka pon lheh ji. Hitabang hinkho um da lou. Kei ka sopi pa Mkong chunga lamlun, tua la ma sip pa chu. Ahung pension san a thi e. Aji toh, acha toh nom tah in koman lai toh athi. Hitabang maicham, vailhunna maicham kisempi man lou e. Tunia ka tupa in. Hitabanga Pathen lungset achan a, Sam number 27 chang khat simdoh a chu. Hitabang Pathen hi adang ahipoi, Pathen ahi bou ve ti chu ageldoh a. Hitabanga ka changsen, ka tu ka be sese ta bol pong te. Pathen loupina ka phondoh ding ahin. Ka pi ka pu ka hetsah ding ahin. Ko bu lamkai ka kho ka be ka hetsah lou, u tin ta ka bol te ahipoi. Ati a, loupi tah a, akam kam a, ama inchen toh kitoh a. Angailut cheng, insung mi ho, asuhmil thei lou, api apu, u le nao hing le kom, ka kou kom a, kikim seh ding jong le. Pathen lungsetna, apu mong mong kei pa, ahilou le, apu neo, ka pa jam lut, um thei jong le, achate ni keini, ka dam nom nalai in. Keini jong, dam a, kei ka pha mai mai, ka u hi mi vei si. Ama jong akipa behseh jeh a hung kalson a kihoulim in tin. Keini jong ka dam bana. Tong maicham. Ma ka hung lhat thei lou ni. Len jong kipan te ti ka tahsan in. Keini jong ka kipah den. Hitabang chun ka tupa Tunia maicham thempu, ahilou le, houbung lamkai hon, nei na bang, na sumil lou ding. Tu masanga in ko tampi sepai anga, na man hin, tua kipat na hi, na dam le, khojol sunga, houbung sunga ho, ko kivaipohna sunga, na um kit ding ta. Hijeh chun houbung sim thei. Haosa pa sim thei. Minu mipa kipana. Khat na bol lou kit ding na pu hina ka tepna nom pen tai. Sema chun tamtah ka sei nom in a kei sei ding a pu na pun. Apu ma ho ding ta ding ni chun. Na che doh ka ko ding. Taonan ka vai le pu nang lun in na pi nang a kipa ya in pon khat be. Ka silpi le tin pon khat an kipo hi chi chu na silpi in tin. Imacha na vailhun jo hi jong jong. I nam pon loupi tah khat na ka pu le vailhun he, tia na la a. Ni kipa jing di, tina pu keima houlimna chan, si kitante. Kitante, kipa. Bang ka sa le jeng in. Tua a pu le pa houlimna chu man se jeng thei hena. Ahijongle, gam khuchana kihung ta, tuten kipana khat neiya, chang khat chang ni beh kasei lou in kanom pon, kahung ngen doh ahi. I program to jong kavetna le, koi kasei le jeng in, ahoulim ho jong phat chomcha cha ihoulim u le. Kakan sei, chang khat chang ni sei in kati, ijat tah kan sei soh na jongle, pon la pon. ngaidam neina pe in lang. Chu sei phat bon lou nei ti pi hi vin lang. Ka sei nom chu ahile. Hiche Gangpui a kum un hi, te sei upa ho, pa te ho thusei le, kana sei le na pu hi ahi. Tua chate nate ho, nahet lou jong bai ta hi, nahet lou jong bai ta hi. Ajeh chu ipi ham itile, chulai a hi ana gollhang a, ana kichon tou kahi. Ka pu Songthong, ka pu Thongdou, ka pu Kente ho dam lai chu ahi. Adeh a chu kasei kit na le, ka pu Thongdou, ka ram pa hi. Ama min sese khat jong khu, ka sopi khat, ka naote khat, Douvin kiti khat um ahi. Thongdou, Douvin, ta ngailut tah a amin kana lah ahi. Hiti hi chun khosunga tute kin mo lom hi en lang jongle, hiche Gangpui a khosunga hi, ei kiman phat na, ama le kei hung lou ding chu, kei ji lou kahi ahi. Langkhat a chu gasei sao ve lang. Lai hung kilhun til chun, kei jong chapang cha kana lai jin. Tua, chulai a, tin pha pha kiti, Tuiphung le lai lang, kang le lang sese, ba na lou sese, keiho ana. Hiche la chunga jong khun, agam leiset, ka pu Thongdou gam leiset huna in, ka pa jong chu jail a kum ni kum thum mai, ka nu lang khun akai a, tobang a chun keiho te kahi. Tua kei Gangpui a, ka pu tun, eiho se pu pa lam hi, chulai ka la la chu chapang cha ni lai. Ka gel jia ahile, ka penna mong chu hitai hen, ka nasei le na pu khat ahi ta hi chun, ka sumil thei ji pon. Tuni ka hung lhun a program ka ga ve na ahile, sei le pha le, Panga pu in, toh kihou te in phat chu kihung chan ahi. A program a hin ka ve na le, Lilin pu te kiti na um lou ahi. Ve le chu nom na mu suh kei diu ahi. Asei na ka sei ahi pu. Iti mi pu khat hung kalsong ta ahile, a program a i min chung lam kati chu, kei chu kana sei thim mai. Ka kipa ma chu na sei in, he pu hiti kati ahi tile, ka lung adam sel kit tai. Ti hi chun, Lilin chunga hin kipana lentah ka nei in, ka tha anom e. Tuni jong hi na pi toh hung ding kati lhon ahi in, ni sung boi jeh chun, aya na pu nan sei lou khat ga sei lang. Tu masanga chu, chulang tui lang langa na pu te, na pu Lungkhang naopa Langvin te thi ahi. Nang ding na pu te ahi in, keiho dia chu ka naopa u ahi kit tai. Hiche kin a chu na pu toh khat phat sung chu ka boi lhon e. Jan lha khel khel a chu in ka hung valut e. Hia hi bang kin ana ye ti chu jan lha mang toh kihou ahile, kei chun kho ka ha ja thei lou le chun amau chu alunghang geh chet dan khat in aum e. Ahile thu chu la apu pau toh ga kihou a hiti kati ahi ti ahile, kile le en lang jong kisei lou le tupa khat chen ti ta chu ka hung kalson kit ahi. Ka pu seh seh mo tin phamo sa hih in lang. Hia chu kin tampi um hen lang le, boina tampi um hen lang le, kho ten tah chu na pi vang hung jou tapoi. Ahijongle na pi in, i tu i cha chu kho hih hen lang, kho hih hen lang jongle, pon khat beh chu nan da pi ding ahi ti na pi in, pon khat chu nan thot na ti chu ka ga pi nom ahile, jong ka hung ding in tin, seina chun, sei dinga lom lou kisei kha jongle, ahung kikhom u le nao, sopi u chengin nei ngaidam uvin lang, themkhat ka ga sei soh jep tan, nei ngaidam uvin. Pon khat ga peng katin, keima phat chan jong kichai tante. Tuhin insung mite ho a kona ngailut thilpeh kiti khat kin khat hi chomkhat a nei u tin, hiche phat u tin le chun het den chate a dinga hani hoi ho a dinga apute ho phat chung pai ding ahi. Insung mite ho ngailut thilpeh phat chu amang u hite. Amasapen in tuni nikho a minister lai panpiu, Pu Kaisa, Head Deacon, ama hung ding peh le kipa um inte. Abanin Haosapu, Chenyo la Haosapu, Dominpa, ding doh le kipa um inte. Abana chun, Dominpa bana chun, Pa Letlel. Ama ding doh le kipa um inte, Pa Letlel. Apu. Elin pu, Pa Letlel. Abana mipi nu, Nu Phaljaha. Ama chong thei tapoi na. Chong neo. Ndo o. Langa. Ate pim le lang khalin le kai tong nu. Abana Pa Jaikho, Agangpao. Pa Jaikho, hilanga hung o. Insung mite hon. Pa thilpeh, kanei nom ve. Abana ani, ka hai khat na hung pai pai o. Ngo ya, langa. Ngo. Hai khat. Atiri macha hi pon jong le ngailut jal a. Kham kham a kan bol ahin. Abana kau hat bana hi, Mangboi le Chongneo. Nang ning doh pai hano. Mangboi le Chongneo. Amani bana hi insung chanute. Mangboi le Chongneo. Achatan insung chanute hin. Amasapen a Nu Lhinga, ka Nu Lhinga ahin, abana U Lhingcha, K Lhingcha ahin, abana Nu Damneikim, Nu Lhingneichong, Nu Lili, chang chung doh bu langa. Ngau sese na hung doh bu, insung chanu ho. Ngau chang chun insung chanu nei ve. Ta hom lou ha. Am lou le hung teng le phan te. Tua hi mi pu pa, Pa Pauthang. Pa Pauthang. Mi pu pa hung doh le kipa um inte. Mang thil khat ka pe nom uve. Thil neo khat. Chate pu hi, chate pu hi. Ani ho ho dinga pu hi. Abana, aloinu, Nu Nempi. Leng hung le tu kipa um inte. Nu Nempi um lou ham. Insung mite ho in chomcha mat hami jong le, ngailut thilpeh kanei na pen chu tan tin, tuna ban phat na cha lou hitin, tua hi chate a ho a dinga pute phat de tai hi. Tuna ma phat de ka piu te. Kipa um in. Tunia Elin le Kimneo jeh a eiho jouse ikimuto thei diuvin Pathen kathangvah in. Gangpi jang hi kalung asen, kangailu in. Katou muna kakigel gel lai le Gangpi jang a mi masa ho kagel doh in. Adeh deh in, ipau, Pai Pu Sonthong chu. Keiho dingdin a cheng kahiuvin, ama dingdin a oja. Ama oja hilai chu keiho neocha cha kaphau. Kachate ho piang nailou lai, kijinei nailou lai. Amaho kagel dan, amaho lhagao kaga gel doh ahile, tunia hi. Gangpi jang a kichen tin kihoulim inte ti hi kadam sunga kalunggel in ana um khapon. Ahinla Pathen in eilungset in tuni hin Kimneo le Lilin jal in kahoulim thei kit in kakipah e. Chule abana amasa hoa keima sanga hon sei tauvin sepai hinkho hi neokhat hi ahin sei u. Tunin Kimneo chomcha khat hung houlim in, Kimneo hinkho hi gasei leng, hitia mi lah a dingdoh intin houlim thei inte ti hi kalunggel a ana um khapon. Mu jong kamu pha lou, athem kei in. Hia chu amitlhi toh achoh hal vanga athem thou. Ama hi aneo a pat a hi pasal tabang e. Long pant kichen a pasal hinkho mang tabang. Hia chu ama hi houlim thei dinga chu kakoi lou. Keiho Churachandpur khun gasei sao tadi le. Ajou chun apute masa hon ahung houlim uvin, abancha chun mi ni hung kikai dun. Tua jong hi keinin mi ni kasei hon te. Hia chu kanaopa toh kei, kei noiya pa toh keini kahung hon in. Hia chu Kimneo ngailut le, Kimneo toh Lelen ngailutna jal a keini kahung hon. Keini jong, kani ni hon a kahoulim hon te. Sepai hinkho chu hesoh kei in, seilou in jong, hesoh kei in. Churachandpur langa khun sepai ho kaplih a, alung damsa hung kipulut na aji achaten vetna ding theilou a, lungdong tah a kap mama uva penga hinkho mang tamtah aum. Hiche lai lah chun nivei lang hi kaga jao khan. Ahin tuni hin, Lelen hin damsel cha in pension ahin kimu le, aji toh achate toh hinkho mang thei dingin, government sum sanga, government sum a kivah thei dingin hinkho ahin mang toh kipa um. Chun Lelen dinga hi seilou beh a Pathen hi thangvah vah jeng thei. Ajeh chu, hahsatna le gentheina jat chom chom katoh ta jeng jongle, thina manna hahsatna jat chom achunga lhung lou. Achate, aji acha chunga jong alhung pon, inko asopiu le nao khosunga jong alhung pon. Ama dinga hin thilpha tah khat ahi. Khat gasei be kit ing katin. Keiho lang mama kasei. Amin vang sei pong katin, sei leng ahe kha jong hung ngai thei ding. Ajipa sepai pang ahin, ajinu hi aniseh a ju le sa angol a, lekha akap ma, ajipan lo ahin thot ho chu lekha akap mong ahin. Kachen khompi. Kaveng u thakhat e. Hiti mi jong chu mi tamtah um e. Ahin tuni hin Kimneo le Lelen a dinga kasei doh nom pen khat chu. Chu kasei masang. Sepai hinkho kiti hi seithei akihipoi. Nungah khat hileng sepai vang dei hih beh nge kana ti. Ajeh chu hahval ahi. A-ulsa alo toh lheh. Athisan lo toh lheh. Hijeh chun minu khat in ajipa sepai khat chu aumdan khat ahet thei lou ahile, aman khel ahile, ajipa chu athi tabang. Tua Kimneo le Lelen dinga kaga sei nom khat chu. Hinge, gollhang laiya chu nungah kihel jing ding. Kihel in. Hahsatna le genthei ho chu kimi kigeldoh phalou hi. Ahinla, kilungset le kingailut seh seh hin nupa hinkho asem jou lou. Amani a dinga kaga deisah chombeh khat um kit ngai. Lungset toh ngailut toh hepi kiti ho seh seh chun nupa hinkho asemdoh jou poi. Hichea hung kibelap dinga chun amani nupa hi aki-it ngai. Numeinun jong pasalpa a-it ngai. Pasalpan jong numeinu a-it ngai. Amani chu ahung ki-it to teng chule chamkim ahi. Nupa hinkho kiti chu hung bulhing thei. Hichun nungah gol ho, nungah hahvai le ana kimel cheh uvin. Kajipan ei-it thei nade o ti pu. Akigel hi, akilhen hi tu. Hia chu, naote ni, chate ni a ding hi. Kilungset le kingailut sese chu hinkho semdoh pon, inchen semdoh jou pon, tia chu ki hung ka, amani chu hung ki to teng chule. Hinkho hi hung kisemdoh thei hi. Insert-na vang kasei ahipon. Nupa khat chu hung chen khom thei, kina ding mo. Teng le, inchen khat chu an lungbul teng le, hung kiphun ding mo. Chu chu thil chu ama kakoi hi ken, imacha ahipoi chu. Hia chu, ahung ki-it to uva, ahung kilungset to uva, ahung kingailut to teng ule. Chate a dinga hamphatna hung pot ding. Pakai toh kimuto dinga hi kigot jing jing angaiyin. Teng le thilpha bol hat angaiyin. Thupha sei phat, thupha ha sei a sei phat angaiyin. Ajeh a kasei doh. Mi masa ho kagel doh in, kalung asei. Hia chu mi masa ho kichai banga chu aban ban a hung ta, hung kichai, hung kichai, hung kichai a. Hinkho hi ka hung che mang ding. Ti chu kaga sei doh nom. Kakipah in, naote ni chunga, kei hi apa kahi vangin, achate ni kimneo chate, lele ni kimneo chate ho hi kaha het deh pon. Ta naote ni cha tote ni bou bou kaha het. Kahe. Ache ho jong kahai deh deh jing aum. Iti khat chun hung kimuto. Kipa umin, damsel uvin tin, tute ho jong dam uvin tin, kimneo le, lele jong dam uvin tin, Pathen in nalungset hon in tin, nahin ngailu hon in tin, na inchen nalou chen uva Pathen aboh hon tan, kakipah in. Ja dinga nom, het ding kan pu, chule, Board of Deacon ho, khosunga mipa sem Pathen in, kan sapu, amasapen in nangho jouse chunga kipana thu kan sei e. Tuni hi lolhinna maicham ni ahin, kipana nikho ahi. Sepai kiti hinkho hi tampi seipou hitin. Point thuma vailhung aumin. Keng li neiya vailhung aumin. Keng khat neiya vailhung aumin. Keng ni neiya vailhung aumin. Tuhin nao Lelen hi Pathen phattheibohna chang jalin original Pathen in apeh akeng ni neiya hung vailhung in. Hallelujah, Pathen kan thangvah e. Keng li nei hi ami ahung vailhung teng le koima kipah pon. Akeng atamin. Min ahin jon teng le insunga kipana um thei pon. Keng khat neiya hung lhung ho hi akivet nai le, amin maimai a pa hita kot ding, kot bul nga, adang a kimang thei ta, hitabang hin sepai hinkho hi availhung. Chulai lah hin kei jong hi sepai pension kahi. Tuna hitabang asan a eng kipol chema kivailhunna seminar kikhai kiti ho hi kei pension phat chun ana um poi. Hitabanga kibol a pension na kikal se chu tunia hung vailhun le nilhah lam le khun kuang khat amel kihel u hung intin, lungsetna letter hung kipe intin. Sopi ngailu nungtah, Pathen min in hung kipan intin, nang pension kakipah e. Jing ahilou le, thai ni ahilou le, hiche tarik ni teng le chun dangka hijat le hilai phung noiya chu kimuto diu e, ti hi akisei in, koiman hitabang hi kibol thei poi. Tunin Lelen in navang aphan, nahung pension hun a hitabang houbung nahin ngailutna, u le nao nahin ngailutna, nanu napa nahin ngailutna, nataopi ho, deacon board ho nahin ngailutna, tuna maicham nasem hi loupi kasan. Chule tunia nakisem chu kagel in ahile, ana thouvin, pengthahna la in kalah e. Achang chu pengthahna la ngansen ahi, kakipah in Pathen kathangvah e. Chule, biang a khun, In jou a sepai ho group la lamkai pu lai hung houlim pan asei chu. Kipa um tah khat ahi. Tua hi khosung le houbung sunga dinga nahin ve ti. Biang a khun keiho sese hi, keiho houbung khu keng totet houbung iti. Khosah khodang a jong khun keng totet houbung ho loi iti. Ahile deacon board a kilhah a, chowkidar chan Jesu, keng totet kana hinau phat jong anam ji. Hilai phat chomcha khat a chun, ka treasurer pu hi, nikhat hi, ka sum chinsah nauva hin, siki ahung vat khan. Kei vang chun ima kasei pon, kolpa va. बहन जी, किसको घूस खिला के चार आना कहाँ गुम करके आ गया, kati soh kei. Ahung val a jongle, hoiya chu koi naneh sa hung val hinte. Hiti chun ka um in ahile, ka kho a khun, keng totet houbung in eikou kha lou. Ka seidoh nomna pen tah chu, Pathen in damna eipeh a, Pathen in keng li, keng ni, keng khat nei a, isem pau hi keng ni nei a, tuna hi khosung houbung sung iji chai vil thei pau hi, tuni hin nao Lilin jong deacon board ahilouleh khosunga haosapu jet lang ham, bei lang ham a, ahilouleh head deacon pu noiya deacon board la Pathen in nahin ngailutna tunia maicham nasem loupi tah ho jouse hi mun danga mangcha lou ding le, tunin amaho jouse chen dola kona khu haosa ahina dol le, Pathen in eihin huhhing nauva kona houbung deacon ahina dola amaho tahsan a hung pang thei dingin tuni hin ken jong nakoma temna nom kanei in, keiho jouse hi mangcha in maban hinkhoa Pathen lungdei lamin hinkho mang ute ti pa hi keiman jong kahin temna nom ahi. Kahung vahvah pon, ahijongle ka u nan seitan ka pennau ding le nahin. Lhasam le kijongle jingkah devotion keng le hin tute chate chenna ho jouse hi hoilai lai a cheng am ti hi kataona kamin pat jin. Amaho jouse jal a chu kona tuna pu a neichan hi Pakai, katute jal in nangma kahin thangvah e kati jin ahi. Tunia hitobang vailhung hi mi tamtah bol nom jongle bol kit theilou ahi. Hijongle tuna hi nao Lilin in Pathen in nangailutna, Pathen phattheina bohna nageldoh a, insunga houbung haosapu hin deacon board ho nangkouna sunga, chule naji a dinga, nanga dinga, nanupate, hijongle napa toh keini kahung hon a, kahung vailhun na hon le, chule gari khat jong asoi ti jong jou chun kaja kit in. Hitiho jouse jong sa chom chom in kibol thei pon tin. Hijongle hitiho jouse hina ding tagom in tunia hilai kitah hile Lunjilin lolhinna maicham ahin. Hijongle aji a dinga pa khat jong kahi tah jeh chun ani hon dingdoh hon in tin, chate ni hi injon abe pau in ana sei, ana gom man hon kahi jongle keiman ani hon in gopna tagom in akigomsa hen tan, ponsil neocha khat kahin choi in, Pathen min in sang ding le kisilpeh ding chate ni hi langa kahin silpeh nom in, chu keima phat tan kipah e. Insung chanute, nao pha na he. Namsa in tunia hitobang Helen le Kimneo a kona lolhinna maicham, kipana maicham imu thei jeh uvin, amasapen in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tunia hilai muna houlim ding hi ani lhingcha, anite lah a alen lang tia chu ama chu kigong ahin, insunga boina neo khat aum jeh in hung ding in ati le ahung lou chet kit in. Ipi hijongle koi houlim jongle chun akhoh poi, kipana jal a thil neo khat kaga bol nom jeh uva chu, dindoh lou a thil kimoh bol thei lou ahi jeh chun kahin bol got ahin, kakipah uvin, hilai muna insung numei ho jong lhasam tahtah hijongle vang nangho dingin Imacha na kipa nau, ahilou le. Insunga na boina nikho, itobang nikho hijongle, imacha cha jong pan ka la jou pouvin, ka lolhin nau jong khatcha jong um poi. Hijongle nahon nei hethem uvin, nei gelthem uvin. Tuni a jong hitobang kin loupi tah na manna chunga hin, insunga na sopi na mi ho hin, thil neo khat akigel jing ding le, akichin jing ding le insunga amu hon teng le, ka u te ho in, ka nao te hon eipeh u hi ti hi ageldoh ji hon na dinga chu thil neo khat ahin boldoh hi in, Pathen in, Pakai Pathen na hin chin a, na hin kaihoi jeh a hi, na jet na vei a hung ding peh a na hin chin hoi a tuna hitobang phat na mu hi jeh in. Hitobang thilpha na peh a Pathen chu nangni in jong sumil na nei ding, insunga dingin, khosunga dingin, phatah in Pakai a dingin pan la ding jeng hon e ti chu achaina a kahin sei tante. Adang ho, aum, anom so so, ga pi tin ni lo, ati la dia hon kati ni. Abanin, insung chate pa chai chai le, Pa Khaimang toh, Pa Henjamang, amani pan pai le tai. Abana ding tu han, amin te. Kan kila sana kahung ho ding ahi. Kei tuni a hi, koi chun ipi ka tuan. Kei ka ti, ka sei lou va, ka bol lou le. Nung le ka ti si de ham. Le, i ham khat, i ding kum ka ti gel ka. Ka ga gel a le, ka lung jong ka ding, ka tha jong. Ka hinkho sung a hin, ipa le, ka pa le, in lu ni in, mi la ka hu ni, mai na. Ka din le, amasa pe. Tuni in ka sopi le, ipa ni. Mai na, mi la ka hu ni. Ka hinkho a dinga ka chapa le, ka sopipa chunga, mai na, ipa ni. Ka ti, ka tha, ipa ni. Ju in, din, nia kan sei ta. Sipai apan lai, adin, ahung le, ava le. Numei sita kahi vangin, alunggel pi, insunga pan alahna ho, athuhna ho, aginna ho, alungdammo na ho. Sei tung te. Abang bang na hin, he o, insunga hi te hi. Thokotna nei tu. Achaina i don. Kin atom lam na ni ha khat ka ga sei. Kin adang a kan don. Kin na ve na na. Nang na pan le tu pan kan ko. Tua asatna jouse na tu hi Pathen na lak ti tu. Nang na pan lou, insunga losang lou va koi pang da ham, koi pang ka u ka hon in, ka kinel u ham, ka kikam u ham. Chule heavy hin, ka sin ka te ko ta. Aloi pa bai te ho khat ka hin, ti hon ni. He o, mi hung khat in, ka u pang boi ka hin ka mistake ko. Ama lenna airport le ni ka ga tha ko ni. Ama lenna a ka ko. Ahile, alenna, alen phat, iti ka kou vang a, ama la da ta. Kulang a tung ka tung ka tu tu ta le. Thangboi hin. Akha ei pe kum na da ka kam. Ka su na, de lo lo. Iti hin ti in, iti lang in kha. tamtah kagel doh. Kei kei hi, insunga chunga, kei kahi in, atute ahi in, chule anaote ahi in, insunga, Pathen in damsel a, kipah tah a, atisa, kihoupi thei uva, thulungkhum ma nakigel tamtah. Akham kham a kahung toh. Kipana maicham kasei thei jong kakipah e. Kiti henu, hung jou te. Henu kia tabang a, kahoupi. Kei jong atisa, na u te ho, pi te ho, pa te ho. Ahin. Sipai sunga natona kani, nalamkai ding in. Gari vai hina hin, tuni to. Din ta ma hung hung ta. Yang ta se la to. Atin jing ding in na to ya ta si. Pa, na to pa, na to pa, to pa, ta ta sin ta. Kipa thilpeh ahi. L. Lunzalen Changlu, Pathen in lam jal a, Assam Regiment 27 sunga, damsel a lolhing tah a, nahin toh a, pension chan na um thei, kipana jal in, natuten hitin mangmo thilpeh kahin pe uve. Ahin pe, Jaiko Tangmol Family. Na u hi na na su. Nung lama le. Kan ba. Tan tu tan te, bol ke, ke ya tu tu. Pa Khaimang. Conductor pa chun, aphun tah ngal ding chun hung dingdoh in ting. Program chu kavet le vote of thanks jong umlou le kilouvin. Vote of thanks kahin sei ding tai. Alangkhat a chu tuni hi kipa nikho ahin, hijeh chun insung houlimna phat chu abul langa chu hihen lang le ikhojol uva cheng Lalmang le asopi cheng ho hi koi chu koi ham ti chu keng le kang a kona hung kalsong um sau sau ahi a chu ga kihettohna kisei chu lom ding chun kasa. Hinle jong chu ana um tlat lou chu hijongle kipa umin tuni nikho hin kei jong naopa Lunzalen in hitabang sepai hinkho kum 27 ahin man a, hiche ahin chai a, asei masa a asei bangin damsel a bit kei a, kibukim a, tengle kibukim keu hilou a, anatohna a lolhinna star ni puma, ama hi lekha helou ahi, ima bol theilou ahi. Jawan a lut ahin, rifleman a kona iheuvin promotion ahin chop khel chu. Lance Naik aumin, Naik aumin, Havildar aumin, Naik Subedar aumin, tai Subedar na. Mi khat chun service a hi promotion khat kal amu lou lou jong chu um da lou chu. Hijongle aman kum 27 ati damsel, boina ijat toh jongle overcome ahin nei a, ahung vailhun a, promotion jong aban aban a sim thei a, ahung vailhun chu kipapi um tai. Hijeh chun ikipah uvin, adeh in, kaga seidoh nom chu, tu kum thum masang chun a service hi hung boi chu. Akhojol a chen khompi hon jong ihet lou ngai thei u ahin. Ama promotion ahin mu jou ahin, aumna mun a Deputy Commandant pa hin ahin sugenthei chu. Heu ka service kan lha ka hung doh ding tai. Hiche sei phat chun kei jong ka lungthim atong khan. Hijeh chun kei jong panna thei chan kati in, ama hin, a CO pa number eihin thot in. Ken hilanga Leimakhong a GOC ka kan teng in. Line ka bol in CO pa chu direct a ka kihoupi le. CO pan deputy pa chu apho le. Ama hi hung vangpha hung soh chai. Chuti lou le, hiti vang pension mu louva, na, deserter soh ding chu. Hiche chu ahin overcome a, kum thum jou a tua full pension ahin mu chu. Kipa behseh jeh chu ka hung ahi. Kipa amen. Hijeh chun, amasa ding anu kha in koi ta jong leu hen. Keiho hi, Jangmoi Tolkon chu kahiuvin. Kapu hi ucha ni ahin. Alen jopa hi keiho Jilhom ahin ka um uvin. Aneo jopa Chilha ho chu Gunhom a um in. Hijeh chun Gunhom langa um ho lah a Thalheng, Pu Henjamang, ama hilai a um in. Jilhom langa chu ahile keiho hi, kapa teu hi ucha thum ahin. Alen pen pa, chapa, tupa chu lai a touvin. Kei abana pa, chapa kahin. Tin le Lalmang le asopi ho hi aneo pen pa, pa Pu Hemkhuyang, chate chu ahi. Ka khohet thei masangin Gangpi janga hi hung khosa hitauvin. Gangpi janga kapa neo Pu Hemkhuyang chu seithei bolthei tah ahilou vang chun Gangpi janga chun mantri jong ana pang jin. Kho kivaipohna a Ang tampi ana pang e ti jong chu kahe in, ja jong kaja in. Ahin ama chate ka u Lalkhomang le asopi cheng hi panna ding ahiu chu. Gangpi janga dinga. Kaga seidan chu amaho chu manmo momo e kati na hilou. Apa khonung apa mantri ana pang jou hi a, achate hi vet dinga chu khosunga hi manchah thei tah chu umlou maithei. Hichu lah a chaneo pen Lunjalen. Sanglhum ahin, Indo jong asei in Sanglhum kahi til, ama hi Sanglhum chu Sanglhum asei chu kichai dap ve, ve bahar jong umlou, koi thu koi la jong la hilou. Na, independent hi hi na. Hijongle kum 27 service ahin bol masanga sepai pan ahi, chapang chikhet ahi sepai pan ta chu. Ahinkho tamjo hi sepai hinkho aman chu. Kum 27 ahin, tuhin 45, 50 lhinglou lai ding chu. Atu teng le gollhang tiltil a pang ahi chun society teng le khochen vengchen dol a mopohna kiti ho imacha hetlou. Hijongle khosung mipi, haosapu ahin, khojol a houbung ahin, nu le pa te changin, hitia chu nahin sin, nahin khoukhah diu va chu, pheilen banlen ahin phah ahi, ti chu kasei doh nom. Hichun hiti tobang service kum 27 ahin bol jou va, tua pension ahin, aji achate toh, teng le khosung mite toh, tua hi hinkho chu atha beh a hi ahin man ding ahi. Hia chu social life, jalhang hinkho chu ahin man thei ding ahi chun. Haosa ahin, houbung mipi ahin, teng le lamkai ho ahin. Hichun amaho hi, nahin khoukhah bou va, tu bana nahin khoukhah jing jo diu bou ahi, ti chu kasei doh nom in ahi. Hichun, hitobang service kum 27 ahin phah a, pension ahin muna jal a, insung miten, koi koi ham, ama chunga kipa thilpeh pe nom um le tuhin insung mite chu achaina in hung uvin lang. Hiche bana chun, adang seida tang tin tuni program hoi ti keiya ilolhin ta diu chun. Insung mi thalheng in, jouse chunga kipa thu kasei e ti jong chu kaga seidoh tante. Hichun tiang kaloinu ahin, teng le adang dang nengcha neipi nahon, insung mite phat ahin, ape thei thei chun pe uvin na, ti chun akipa nau vetsahna ahi jeng e. Adang avat nalai ho jouse chu insung mi thilpeh phat ahi. Insung mi ahung ho sese chu ding den un lang, lim toh ga kikap tha pai pai den lang. Ape chai teng le. Aphai e. Hijeh chun kipa jal a seinom tampi chu ahin seida tautin, phat le ni, phat toh kinoh tan, phat chu, hijeh chun kingaidam ute ti chu achaina kasei tan e, kipah e. Kipa min, insung mite ho kona thilpeh phat kichai tan, tun houlimna aban, Pi Lhingboi, kani Lhingboi phat kan ti. Phat asot le ding tan, ahivang chun, ga dingdoh lou ding chu kagel le, kamo kasan kei le kei kakihom thon. Hitabang i khosung veng sunga, jouvin chapa, haosapu jong chu ahung dingdoh na houlimna hijongle, minu mipi hina chun, loi le gol, Tosun Thong min hin pha a, achesa ho, ngailut tah a hin phongdoh ho jong chu kaga gel a le lunghel um jong kasan. Hiche ho lah chun ka u te ho, ka ji te ho, boncha na che gam ta, kei le pha pen ta a hin. Hijeh chun, Lelen chunga hi, kakipana hi seilou thei kahipon. Tunin, Lelen le Kimneo hi avangphat tampi jong seida tang kate. Angei thei behseh in houlim chu. Pute, pasal langa hihen lang, numei langa hijongle, hitabanga Pathen a kingai, Pathen he tah pute anei chu hi, iti jong vanga vangpha nei lhon ham ti hi. Tunin na pension ilop uva, nadam theina ilop uva, ikipa uva, naji nacha toh dama nakimuto a, ikipa nau ban jong a, nangni hi kavet le, Lelen jong hi taona ngaicha, lamkai masa ho, lamkai nukha ho, sumil ngailou, taona ngaicha jeh a, abana apute, apiten, ataopi, ataopi uva, houbung sung khosunga jong, itao uva, kum 20 le kum 7 jen damsel a hung um kiti vang hi, mi jouse chan pha hipon, avel vel in chu ho jouse chun Pa Pathen kathangvah in ahi. Kakipana jal a kei jong kahung dingdoh ahin, thil loupi tah jong kape jou pon, kakipana jal in ahivangin, anu hina jal chun, kamonu kachanu hung uvin tin, nahon katoh diu hon natoh soh kei ta, kasei, kakigot hon kasei soh kei tauvin. Thil kamai kimuto uvin, asang behseh e, maicham kipana maicham ki. Ipai vang ahi ta. Hi damsung in, napa na pension jouvin napa e napa. Phat chu achaina lam jong hitan, program dungjuia lasa khom tia chun abol tau hitin, tuni nikho hi, khosunga toh le tham thil chom chom a boina neo neo um jeh a chu, program ho hi, eiho gel sanga chu hung kisem hung cheng jep chu nahi nahithei u hitin. Chule keng le kanga hung u le nao ho jong kile ding jong um thou thouvin, khosung mi ho jong kin le tong le jong tam jeh chun phat hichan kin le kum khau tin. Tuni nikho a insung mi be hina toh lah a sei nom khat chu, khosung mite ho, avel vel in jong kiphong tan, mai mai avel in kiphong tan, kalan jong hun sung in kiphong in. Tuni nikho a hi khosung mite ho ibonchauva, inko a na, bonchauva hi, an kong un ai a su kei diu ahi. Iham tia, dammo ve si chu thil chu mai tan, kin le toni chu thil chu mai tan. Ina um na na a, hung pang nom lou, hung kal nom lou, an kong hung um nom lou ho chu, akipah lou a, ikipapi lou a, kala diu ahi tia chu kasei doh nom ahin, chule, keng le kang a hung ho jouse, nu dol, pa dol, le nao, pi dol, pu dol ho jouse jong, nu ho jouse jong hin tuni nikho a, tui hi jongle, insung mite hon kipana kham kham a kahin gon ho, hiche an ho hi, nei upi teitei diuvin jong avel in ho jouse chunga, Pakai min in temna kahin nei in, kitouna jong sot tin tan na. Ibonchauvin ding khom u hitin, tuni nikho dinga phat chaina jong hintin, chule, tahsa an kong i khomna diu jong hintin, houbung secretary pu in, Pathen in ngahtauvin bang intin, hichu tuni nikho dinga phat chaina jong hitante. Taona nung te. Ei ngailu uva ka Pathen. Houbung lamkai cheng le haosa upa cheng. Tuni a kakipah nau, na ang kalhut thei tah jeh un. Pakai kakipah na min kathangvah e. Kathum kit u, nangma malsom kachanna diuva, Pakai kataona lhasam tah hijongle, kakhelna nei ngaidam inlang, kathum kha, cheng khat cha hijongle, ajal cha phatthei boh peh da chungnung Pakai mina katao e. Amen. Genthei hahsatna tam jing. Neikhom jing hite.